Mihinkä oikein tässä mä rääkin näyttäkään? Missä on minkä asia, minkä pinkä, minkä viha, minkä valo, mitä voinut enda sees, eks ole? Mitä võiks täna vabastada, mitä võiks täna väljendada? Kui mitte nüüd, siis kuna, kui mitte teie, siis kes, kui mitte siin, siis kus? Tere taas! Te kuulete Eesti number 1 podcasti. Milleks on MST podcast? Mitte ametlikult ametlik. Just, Päästi. Täpselt nii. Spotify's viimane kord esimene 2 aastat tagasi. YouTube's endiselt esimene. Apple podcastis mitmes. Ei tea. Täpselt, aga see on just sellepärast, et me ei ole teinud. Me oleme varasemalt olnud. Me ei viitsi teha, eks ole? Ja. Me teeme siis, kui meil käivad ägedad külalised. Ja täna on see päev. Mina olen Andrei, minu kõrval on Robin. Ja teate, meil on täna... Väga, väga, väga põnev külaline. Nii, tutvustada natukene paari sõnaga. No ütleme niimoodi, et... Mul üks tunnus sõna on. Nii. Alusta sina, siis ma toetan sellega lihtsalt kõrvalt. Aha, okei, ühesõnaga. Ma lihtsalt tahtsin küsida, et kas sa oled näiteks Abercrombie & Fitchi reklaami näinud? Ma täna vaatsin selle ära, see oli päris naljakas. Vaatsid, jah? Ja ilmselt see meie külaline, ta on seal olnud, ta on seal poseerinud. Aga kas sa oled näinud kunagi oma silmaga Eesti Chris Hemsworthi? Olen küll. Oled või? Jah. Millal? Ta seisab mu ees kaamera taga. Juhatada sisse. Juhatame sisse või? Juhatada sisse. No sõbrad, meil on külas ei keegi muu kui Reketi Nõbu ja Hannurb. Tere, Johan! Tšau! Tere, mehed! Kuule, sa oled selles mõttes, kui sina olid Reketi Nõbu, siis Liis Lemsalu oli Nõmme Kalju jalgpallur U17 vanuses. Ja me juhatasime ta niimoodi, sest mitte, et Eesti mingi esilauli anna või midagi, et ta oli lihtsalt U17 Nõmme Kalju mängija. Siin podcastis on need tutvustused natuke teissugused. Et ei ole nagu kohe ametis, vaata. Jah. Ei, no ma olen väga tänulik, ma saan Reketiga nagu sama kuskil mingi staatuses olla. Tegelikult meil on alati podcasti alguses niimoodi, et me ütleme oma külalisele kohe ära, et milline see kontseptsioon on. See on väga siuke... Mõnus hubane keskkond, kus siis sa saad rääkida täpselt seda, mida sa tunned, seda, mida sa arvad üldse maailmas toimuvast või mis sinu enda ümber toimub. Ja meie esimene küsimus on kõige basicum, kõige tavalisem. Alustame sellest, kuidas sul praegu päriselt läheb? Kui sa saad selle kokku võtta? Oh, väga, väga hästi saan. Proovime vähemalt. Proovime. Vaatame. Mul läheb hästi ilusti selles mõttes, et ma olen õnnelik, ma olen terve. Ma olen erakoodse naisega, ma teen seda, mida ma armastan, ma elan seal, kus ma tahan ja ma tunnen, et see, mida ma teen, sellel on väga ilus, see on impact Eesti keeles. Mõju. Mõju ja et see mõju on, ma olen jõudnud nagu kohtu elus, kus see, mida ma teen, see mõju, mida ma soovin tekitada, on sama asi on ju, et see on hästi lahe nagu olla siin ja näha seda eriti Eestis ka, et ma saan Eestis teha ja avada inimesi ja aidata inimestel tunnetada seda energiat ise enda sees ja seda kooslust. Et see nagu ma ütlen, inglise keeles on excited, eks ole, ma ütlen Eesti keeles kogu, et mind erutab see. Inimes vaata nagu, et oled erutanud. aga et see, et selles mõttes tõesti, et, no, et südant erutab see väga, et see... Ma mäletan Eestit veel, Eesti oli nagu tead nõuka Eesti, eks ole, kui ma ära läksin ja inimesed olid väga lukus, väga kinni, väga raske oli ja nüüd on nii tore näha, et inimesed on avatud ja avanevad rohkem ja rohkem ja rohkem ja millegi pärast ma tean miks, aga Eesti on hästi imeline koht, sest kuna ta on nii väike võibolla ja inimesed tõesti usaldavad nagu seda avanemise protsessi, see asjad käivad hästi kiiresti siin. Me just olime Mindvallis ja olime Tantra Festivalil ja et nagu nii tore näha, et maailmas taabis nagu, et eestlased on täiesti tasemel. See on kift.
Tahaks öelda, et reklaamipaus, aga päris nii ei saa öelda, sellepärast, et me oleme ka ise väga aktiivsed selle platformi. Ja see on kasutajad. Change platform. Ja Change'i platformil saad sa kaubelda, osta, kaubelda, investeerida, saad aktsiaid, kryptot, CFD-sid, kõik, mida vähegi saadab. Absoluutselt kõik, nagu näha, meil on siin kõik roheline ka ja ilmselgelt kõik stockid to the moon. Stonks see ei ole financial advice list, ütlen kohe. Aga ühesõnaga, meil on teile kood ja meil on ka link, link descriptionis, sellega saad appi alla tõmmata. Kood on AZRobin, kasuta seda regamisel. Trükki tähtedega. Jeep, change annab sulle omalt poolt 10 eurot tasuta, aga sa pead ka minimum deposite tegema, mis on 10 eurot. Ehk siis tegelikult, kui sa paned 10 ja 10, no, lihtne matemaatika 20. Wow. Väga kiiremate, väga tubli. Ja ma arvan, et 20 eurot investeerimise alustamiseks on väga-väga hea. Ja midagi. Kuskilt peame kõik alustama seega, tulge tehke seda koos meiega ja lähme koos. Kõik linkid descriptionis, AZRobin, Change'i app. Ja me jätkame podcastiga. Kuidas sul praegu nagu siis selle eesti keelega nagu on, et sa oled ju tegelikult enamus elu elanud ju USA's, et kuidas sa nagu eesti keelega ennast, kui sa praktiseerid, kellega sa praktiseerid, kas üldse praktiseerid, kui sa Eestis ei ole? Tead, sul eesti keel on nagu selles mõttes väga top, ja selles mõttes, et see on väga, väga, väga respekt, et sa pole ära unustanud ja endiselt, et tegelikult isegi ütle, et mehel on mingi aktsent. Aitäh. Tead, nüüd ma hakkan kohe aktsentiga eesti keelt rääkima. Aga ma ei tea, kuidagi on jäänud vist ja ma, kui ma elasin USA-seks ole, ma pikalt elasin oma isa ja onuga koos ja me rääkisime eesti keeles ja perekonnaga olen aati olnud head suhted nagu selles mõttes. Aga me kindlasti märkame seda, mingid hetked on need, kus mul ei ole nagu neid eestikeelseid sõnu. Ma läksin ära, kui ma olin 10-aastane, eks ole. Mõnes mõttes võibolla keel on jäänud nagu kuhugi sinna tasemel, et kerget nagu eestikeelt on kerge rääkida, aga kui me hakkame rääkima nagu rohkem asjadest, mida ma tean inglise keele, siis ma võin otse käendest panna, et inimese vahel vaatad, mis? Aga eesti keel on pull selles mõttes, sa võid võtta nagu suvalise võrgase sõna, eks ole. Ja teha sellest eestikeelse sõna ja kõik saavad, vist saavad aru ka nagu, et jah, make sense on. On küll, jah. Meil siin õnneks väga palju tõlke, me peas meid kuulavad noored inimesed enamasti. No ütleme, et keskmine onusegrupp on ikka 18-35. No see on, nad saavad aru, et sa ei pea siin, me ei pea midagi õnneks tõlkema. Kõik räägivad eesti keelt selles mõttes, et kes meid kuulevad. Kuidas, kas sa nüüd, sa mainisid, et sa lähed Hispaaniasse nüüd, siis rohkem sinna nagu resideeruma, et kas on siis hispaania keel ka plaanis ära õppida või? Sii, bueno. Andrei, sa oled ka õppinud hispaania keelt? Ikka, ma hakkan hispaania keelt rääkima, kui täiesti kändis olen omadega. Ei, ma just õppin, ma just teel siia tegelikult kuulasin, ma olid need kõrvajullid olid kõrvas ja ma iga päeva proovin natukene õppida. Aga ma 46 nüüd on, et aju nagu ei ole nagu sama vastuvõtlik võibolla kui vanasti oli. Kuna ma räägin kogu aeg inglise keele, siis ma elan Ibizal hispaanias ja seal on põhikeel on tegelikult inglise keel. Aga ma tahan kindlasti ära õppida hispaania keele. See on hästi ilus keel, hästi romantiline keel ja nii et ma loodan, et kui ma järgmine aasta siin Eestis olen jälle, et siis järgmiseks suveks on mul juba nagu rohkem sõnu öelda kui bueno. Mm-hmm. Aga miks hispaania valik oli see koht, kus elama minna naisega? Tead, me reisisime ringi, me käisime Costa Ricas, me käisime Mehikos, me käisime Itaalias, Kreekas, Portugalis ja esiteks päike. Me oleme päikse inimesed. See sama hall suvi, mida me siin praegu kogeme, et mul on niimoodi, et tõesti tuleb nagu tebrekas peale, siis kui päike tuleb välja. Nii tore, hall, nii halb. Et meil on mõlemil nagu see asi sees, et me ei saa pikalt vähemalt olla kohas, kus ei ole päikest. Hispaanias, kui me teame, on päike on ju. Aga teine asja on see, et meil isegi olnud Hispaania nagu meie kaardi peal, nagu, et see võiks olla see koht. Siis me käisime sõbrannal külas, kuna me olime juba Euroopas ja läksime. Siis ma alati arvasin, et Ibiza on mingi eriti, peosaar on ju. Yeah. Aga tema elab see põhja pool, läksime talle külla ja me teeme iga päev püramiidi hingamist, oma praktikaid iga päev on ju. Ja istusime maha, siis jõusime kohale sinna, oleme looduses ja tegime seda hingamist ja meditatsiooni ja meile mõlemile, me ei teanud seda selle hetkel küll, nagu Ibiza vaim, naise vaim, nagu rääkis, nagu mina räägin praegu teiega. Sest ta vaid,
jõudsid koju nüüd, see on sinu koht, sa pead siin olema. Ja pärast seda, no, kui meil oli meditatsioon lõppenud, me tegime siin, ma vaatasin naiste vaatas mõnes, kas sa nagu juhtus ka sul ka midagi, et jah, et piisa ütles, me peame siin olema, siis, mul ka täitsa sama, no. Ja siis me olime seal 10 päeva, siis võtsin, ta vajati järgmine aasta, mis oli see eemine aasta, et lähme tagasi, pikemaks aegs, olime seal 1,5 kuud. Ja siis ta vajati, kolime. Nii et kolisime nüüd see suvi sinna, aprillis. Ja USA, üks teine põhjus, mille pärast me tulime sinna või miks me ära läksime LA-st ja Topangast, kus on meie kodu pikalt olnud. Et see asi, mis läbi meie nagu sündis nüüd, mis on siis püramiid hingamine, eks ole. Ja see, mida me õpetame peale selle, on nagu kuidas oma vahel suhelda, eks ole. Ja niimoodi, et sa oled pühendunud, jällegi oska eesti keeles, on co-devotional relating on see, mida me kutsume inglise keeles selleks. Mm-hmm. Et Topangas nagu me saime selle downloadi põhimõtteliselt ja Topanga ütles meile siis lihtsalt, et tavai, et mis te siin teete, et seda tuleb maailmaga nagu jagada seda asja, mida te teete siin, eks ole, teie sõbrad siin juba kõik teavad, minge nüüd jagage mujal ka. Ja siis oligi, et kus see koht on ja Ibiza on selline koht, kuhu igalt poolt maailmast tulevad kokku erakordsed inimesed ja nad on üpriski avatud selleks, et iseennast muuta. Ja et see on meie koht, nagu meie jaoks väga huvitav koht, sellepärast, et energia nagu väga toetab kõike seda, mida me teeme. Mm. Kuidas sa võibolla ennast praegu nagu kirjeldaksid või tutvustaksid, et sul on siin päris mitu asja ka võin anna, ja, aga võibolla kuidas ise ennast kellegile tutvustaksid, et kes sa oled? No? Ma arvan, et ma ütleksin seda, et ma õpetan inimestele seda, kuidas olla iseseisev. Selles mõttes, et see, vaata, tänapäeva maailmas nagu me väga, meil on õpetatud võibolla seda, et kui sa saad rohkem asju, näiteks kui sul on rohkem raha või kui sa saavutad mingi staatuse, et siis sellega kaasa tuleb nagu selle õnne tunne on ju. Ja korraks saad kätte küll mingi sellise asja, et oh, ma nüüd sain selle, jõudsin oma goalini, et ja nüüd mul on see asja, aga siis ikkagi nagu peab nagu rohkem kogu aeg saama rohkem. Ja mul on sõpur, kes on, noh, väga rikkad, kõige rikkamad inimesed siin maailmas ja on sõpru, kes kellel on hästi nagu hea olla ja on ka sõpru, kes ma tean, neil ei ole hea olla. Ja vahe on selles, kellel on sisemised praktikad, eks ole. Ja minu jaoks jällegi on see, kuidas sa mõtled, kuidas sa iseendaga suht, mis suhe sul on nagu vaimumaailmaga, eks ole. Jällegi Jumal ei ole minu jaoks kuskil kaugel istu habemega, tead seal pilve peal, eks ole. See jumalik energia on meil sees. Ja kas sa oskad selle energiaga ühendada, et sa ei pea minema kirikusse või templisse või retriidile või nii edasi, et sa annad jälle nagu oma võime või jõu ära kellegile teisele, eks ole. Kas sa oskad seda ise enda sees nagu tunnetada? Ja et see oleks tore, kuidas seda teha, et see oleks lõbus, et see oleks seksi, eks ole, et see oleks mõnus, et sa tahad seda teha iga päev. Ja see on see asi, mida ma jagan inimestega, et kuidas saavutada see seisund ise endaga ja see nagu distsipliin ise endaga ja siis jagada seda oma ühiskonnaga, eks ole, et sa saad olla õnnelik, kas sul on $100, $100,000, $1,000,000,000 või on sul ei ole üldse raha praegu, eks ole. Et see on see väga tähtis asi, millest mina olen aru saanud, eks ole. Olen, nagu te teate, teinud filme, asju, värke, näidanud väga suurtes mastaapides, eks ole. Aga väga paljud inimesed, keda ma olen seal näinud, on väga ebaõnnelikud. Jällegi, kuidas olla õnnelik on ju? Ja kuidas seda teha seespoolt välja, mitte väljaspoolt sisse. Ehk siis, mis ma siit tähele panin, vaata, Johan ei öelnud, et ta on näitleja. Eks ma saan aru, et tegelikult on väike shift see tulnud, et siis sa tunned, et sa oled rohkem nüüd nii-öelda see kõik, mis sa kirjeldas, et sa tahad inimesi aidata. Tervise arengu juht on võibolla see Eesti. No, ühe sõnaga kokkuvõtta, et tervise arengu juht on, aga et see võtab, see on nagu natuke see aasta üle võtnud selle näitlemispoole. Jaa, tead, näitlemisega ma ootasin alati seda hetke. Esiteks, kuidas must näitleja sai, ei olnud see, et ma tahtsin teadsin, et ma pidin nagu näitleja olema. Ma mäletan, ma olin näitekoolis üks hetke, meid oli mingi 40-50 tükki seal ruumis. Õpetaja küsis, et tavai, et kõik tõske käsi, kui te teadsite nagu sündidest saati, et peate olema näitleja. Kõik peale minu tõsid käed. Ma vaatasin niimoodi, et ma olen nagu siin mingi, ma ei tea, sattusin siia kuidagi. Ja jällegi minu jaoks oli väga vajalik teekond, et ennast avades ma olin väga lukus.
ja näitlemise nagu tehnika ja see on olnud väga abiks mulle, et avada ennast. Aga mul ei olnud kunagi seda tunnet, kui ma olin nagu seti peal või olin nagu filmi peal või ja näitlesin, et, et nüüd see on see tunne vaata, see on see, mille pärast ma olen sündinud, eks ole, et ma teen seda. Ma tean teisi inimesi, teisi näitajad, kellel on see tunne. Aga kui ma jagan neid teadmisi ja neid praktikaid inimestega ja ma näen, mis nende sees toimub, eks ole, siis mul on see tunne. Ja ma olen piisavalt vana, ma olen piisavalt kaua nagu olnud siin planeedi peal selles kehas, et nagu usaldada seda sisemist tunnet, et ma nüüd ma tean, miks ma olen siia tulnud, eks ole. Ma väga kaua ei tahtnud olla õpetaja. Sellepärast sellega kaasnevad nagu vastutus ja teised asjad, mida ma ei olnud lihtsalt valmis nagu enda peale võtma seda. Ja ma arvan, et ma olen piisavalt vana nüüd, et osata nagu sellega ümber käia niimoodi, et see, seal on tasakaal ja kõigil on hea ja et ma tuletan sulle kogu aeg meelde, et see on sinu sees. Sa ei saa seda ainult minu pärast, eks ole, et mina aitan sul lihtsalt meelde tuletada, kes sa päriselt oled, mis on minu arusaama järgi jumalik armastus, kes on kehastanud. Et see on minu jaoks see, mis mind erutab tõeliselt. Et kas sa tahad öelda siis, et see näitlemine, mis on nüüd siin... päris mitikend aastat tegid, et kas see siis ei olnud nagu päris südame lähedane sulle või? Teat oli vajalik, aga ta ei olnud nagu mu kirg. See oli, kuidas mina vaatan seda, kui ma tegin oma tseremooniaid, seened tseremooniaid, ajavaskasid, peyotisid, teisi retriite ja asju. Ma alati küsisin nagu vaimude käest ka, et kumba ma peaks nüüd valima, kas ma valin näitlemist või olin nagu vaimsed teed. Nad ütlesid mulle, et see on, sinu ajaks on sama tee. Aga mis see tähendab, niimoodi, kuidas mina mõtlen seda enda jaoks lahti, on see, et ta on vaimne tee, eks ole. See on see, mis näitlemine on lihtsalt osa minu vaimsest nagu ärkamisest või kõikidest nendest arusaamadest, vabanemisest, programmidest, mis ma ise enda peal olin pannud ja elades Soomes ja mujal, et kui ma väga nagu kinni läksin, et näitamist tehnikad olid väga vajalikud selle jaoks, et osata ennast avada. Aga see ei olnud see, mille pärast ma tulin siia maa peale, vähemalt nii ma arvan, eks ole. Et see oli nagu osalist mu teekonnast, et siia kohta praegu jõuda, kus ma olen. Ma tahtsin tegelikult küsida, sa ütlesid, et käisid rännakul vaimudega rääkimus selle ajavaska on selle nimi või? Ajavaska on üks asja. Mida see asi täpselt endast kujutab? Ma olen sellest kuulnud, aga eda ma nagu suurt midagi ei tea. Ma arvan, et siin on päris palju vaatajad, kes küsisid just sama küsimus, et milline see protsess välja näeb ja mis see täpselt on? Tead, need on erinevaid need seremooniaid. Ja mu esimene rännak oli Sentega, kui ma olin 16. Topangas, üksinda, mäe peal, double heroes, mis tähendab, sa lähed lihtsalt sina nagu, kes sa arvad, et sa oled ja seda enam ei ole. Kas te olete kunagi, ma saan, et ei ole teinud nagu neid asju? Sina, ei ole, okei. Ma üldiselt soovitan, sellepärast, et lähed nüüd Ameerikasse, eks ole, see on kõik võimalik. Sa saab see nüüd. Läheb vähem peale kuskile. need on asjad, mida on väga raske seletada. See on umbes nagu, kui sa seletakse kellegi, kuidas orgasm tundub, kui sa ei ole kunagi orgasmi saanud. Et mis ta teeb su ajus ja kuidas ta avab sind? Ja mida sa näed? Kuidas sa ei ole enam see sina, kes sa arvad, et sa oled, vaid sa tunnetad maailma läbi hoopis teissuguse perspektiivi. Ja see tarkus, mis nendel taimedel, nagu, millega, mis sa saad sealt, seda on võimatu nagu kirjeldada. Et ma väga soovitan, ma loomulikult soovitan teha seda kohas, kus on tseremoonia, eks ole. Ma tegin esimest korda seda üksinda looduses. See on ka tseremoonia. Ma ei näinud, kui sa läheb peole ja teed asja, siis on hoopis teissugune värk, eks ole. See oli esimene kord, kui sa käisid USA-sa? Jah, kui ma 16 olin. Siis emale ütles, kui tagasi tulid. No ma emale ei rääkinud sellest. Kuidas ta praegu suhtub, kui... Ma arvan, et mu ema on väga palju avanenud selle kõige... tänapäeval, eks ole, Yale, Harvard... Stanford, kõik tüübid nagu researchivad väga palju kõike seda ja nüüd on hakatud jälle legaliseerima ja kasutama neid vahendeid, sest nagu me teame, tavalised nagu antidepressantsid ja värgid, et see on lihtsalt pand plaastik kogu haavale peale, aga haav ei parane. Ja need asjad parandavad haava, et nad haav läheb kinni.
ja siis saad aru sellest, et haav tuligi sellepärast sulle käe peale, et, sa, et oleks nagu võimalik isegi märgata, et on vaja mingi ärkamine või muutus tuua oma ellu. Ja teine asi, mis need asjad teevad, on, nad teevad nagu uusi nagu neuroloogilisi ühendusi meie ajuseks. Et kui sa oled ära teinud ja jällegi, see ei tohiks olla asi, mida sa kogu aeg teed ja lähed sinna seda elamust saama. On ju. Vaid kui sa oled näinud neid teistmoodi niimoodi, ütleme, seda maailma, siis mis on need praktikad, mida sa saad kodus üksinda või oma sõpradega või kaasaga teha, et mäletada, et sul igapäeva meelde tuleks, et see kõik elab sinu sees. Sest tavalises elus on väga raske inimestel, väga paljud inimesed ei tee seda, mida nad armastavad. Nad ei ole sellega, võibolla selle inimesega, kellega on täiesti kõige parem olla. Eks ole, nad ei julge nagu või oska olla ise endaga osad, teisi inimesega osad. Ja palju tuleb just sellest, et ma kogu aeg saame väljas poolt nagu informatsiooni ja proovime nagu kuidagi siin maailmas nagu, ma ei tea, ära olla või elada niimoodi, aga avastamata tegelikult väga sügavat tõde, et me ise tahtsime siia tulla siia kehasse, me tahtsime elada täiesti nagu vabastavalt ja et vahest tuleks ka meelde see, miks me siia tulime üldse. Ja see on jällegi teekond, elu teekond ja loodetavasti ma väga loodan, et inimestel tekivad need võimalused ja hetked, et meelde tuletada seda, sest kui sul see meeles on, ja loomulikult on meelest ära, on ju, aga kui sul õpid ära nagu endale meelde tuletama seda iga päev, siis elu muutub väga, väga ägedaks. Mm-hmm. No, kui sa nüüd usas käisid, on ju, esimest korda, sul, nagu ma aru sain, sul täitsa meeldis ja sa tahtsid sinna tagasi minna. Mm-hmm. Mis sind võibolla sinna nagu tagasi kutsus ja kuidas seal nagu asi edasi läks? Ei, pulmineerus. Tead, see elamus seal mäe peal oli väga suur Topangas, kus ma siis, ma räägin teile kiiresti see loo, mis oli minu jaoks väga-väga elumuutav. Ma tagasi olin Soome, kui ma 16 olin, siis ma iga juba palvetasin, siis ma ütlesin nagu vaimudel, et kuule, ma olen leidnud selle koha, kus ma pean olema, see kindlasti ei ole siin Soomes, on ju. Ma tean, ma pean seal olema, aidake mind, et palun sõbrad, et ma saaksin nagu tagasi sinna minna. Järgmine aasta, siis ma hakkasin... Kui ma 16 olin, ma seal olin, mu isa sõbrad ütlesid, et kuule, et poiss on päris ilus, et võiks nagu mingi modell olla, mida ideaalest. Ma olin just nagu hästi kõradi imelikust kasvamist, tead, no 16 just mingid asjad nagu kohal ei jõudnud, aga ma olin nagu väga awkward nagu. Ja, aga siis ma tulin tagasi, ma rääkisin emale nagu naljaga pooleks, et seal arvati, et ma olin mingi, tead, ilus poiss umbes, just, aga kuule, kui sa hakkad modellindusega tegelema, siis võibolla sa saad piisavalt rahakokka, et järgmine aasta jälle minna. Ja mul oli täpselt nagu see multika moment tead, et peas tekib see õhu, see tead, ja tuli läks polema nagu siia. Ma ütlesin, wow! Ja läksingi agentuuri ja öeldi jah, ja siis hakkasin tegema modellitööd. See oli Soomes siis? See oli Soomes. See oli nii naljakas. Mis seal nagu põnevad? No Soome mastaabis sellel ajal modellid oli ikka, ma olin mingi talvel, tead, mingistes speedodes, tead, lava peal, lumi on igal pool, et värised seal ja siis nad seal oli võimalt, et no, niisama ei käi, nagu tavast on tead, et sa oled runway, tead, nagu sa jalutad midagi. Ei, sa pead tantsima umbes, et noh, et lähed ja teed. Ja ma mäletan, seal mingid minu vanused kutid väljas ja lihtsalt naersid ja mul oli nii häbi ja no, väljas on no, mingi miinus, eks ole, sa oled lava peal, see noks on umbes nii suur ja ma mõtlesin, nii on juba, ma mõtlesin, okei, Amerika ja see on kõik seda väärt ja siis, kui ma tagasi läksin, siis me kolisimegi New Yorki, ma hakkasin seal modellindusega tegelema ja mul aga sul oli isa oli seal juba? Isa ja on olid seal, jah. Mm-hmm. Nad läksid ära ja aasta pärast seda, kui me emaga Soome läksime. Ja siis me olime New Yorkis ja siis ma tegin seal päris suurelt nagu oma tollinduses tööd, et seal mul oli kohe olid Versace'd ja Polo'd ja Valentino'd ja Abercrombie & Fitch, eks ole, ja kõik need asjad. Ja see nagu muutis väga palju mu elu. Aga siis, kui ma olin 20, ma läksin tagasi LA'sse ja ma läksin sinna kohta, kus ma selle esimese palve maha panin. Mäe peal pärast seda tseremooniat ja enne kui ma tagasi Soome läksin, ma tegin siis palve, ma ütlesin vaimud, et ma tean, et see ei ole nagu päris kodu praegu, ma tunnen, et
see on mu kodu, eks ole. Ma tahaks siia väga tagasi saada. Aidake mind. 20 olin, läksin tagasi samasse kohta. Istun samas kohas maha, mäe peal. Ütlen tänupalvet nüüd. Ütlen, et vaimud ei tähti eile. Ma tean, et te kuulsite mu palvet ja te vastasite mu palvele. Ja ma vannun seda südamest. Ma istun mäe peal, Topangas, eks ole, kõrge mägi, vaatan alla, seal on Malibu, päike loojub. Ja kui ma ütlen seda tänupalvet, lendab Kotkas või väga suur lind, mis on Kotkas ja siis on teine on see Hawk. Mis on Hawk eesti keeles? Ütleme Kotkas praegus, jah. Ja lendab ja sama kaugel, kui mina olen sinustab õhus seisma, niimoodi, ja lööb mulle lihtsalt nagu tiibadega. Tuut näkku, niimoodi, minu ees mingi 15-30 sekundit, kui ma ütlen seda tänupalvet ja lendab ära. No. Äkki ta pojad olid? Täitsa võimalik. Ma ei olnud seenisõnud selle ajal, eks ole. Nii et see oli lihtsalt selline väga, väga, väga... Nagu see moment, mis andis moment, kinnitust. See on lihtsalt täpselt, et sa tead, et see asi töötab, on ju. Et see, need palved töötavad, sa tead, et see, mida ma teen, nagu mis, mida, maailm, mida sa ei näe tavaliselt, on ju, et seal on midagi. Sikka manifesteerimine veids natuke. Jaa, täpselt. Ja siis, kui aastaid hiljem ma elasin Topangas 15 aastat ja see on ka see koht, kus sündis, nagu ma varem ütlesin, püramiid hingamine, eks ole, mida ma jagan et ümber maailma ja koolitame õpetajaid välja selles. Ja need teised nagu moodused, modalitid ka, mida me inimestega jagame, et see oli meie jaoks nagu väga püha, väga õige koht. Ja nüüd Ibiza on, tundub, et on see järgmine koht, kus asi areneb. Ja oleks küll meelest ära see esimene küsimus, aga see oli see, mis mind Ameerikasse tagasi tõi. Aga kuidas vaata USA's on ju see modellinduse pool, kas seal on ka kas läbi Soome saadeti siin mingi agentuuri või sa ise otsisid, ise haslisid seal? Ja seal, kuidas seal, mingi tööd ootsasid said? Seal oli niimoodi, et jällegi sõprade kaudu LA's leidsin mingi väikse agentuuri alguses ja siis üks fotograaf, kes oli ka samal ajal mu armukene, tema hästi ilus naine, ütles kuule, et sa teed väga väiksed praegu seda asja, et see on mingi väga väike agentuur, et tegelikult piiksin nagu Wilhelminasse, mis oli sellel ajal üks suurimaid. Seda vai, lähme no. Läksime sinna kohale ja seal öeldi kohe, et yes, oh my god, eks ole, sa oled väga õige Bruce Weberi jaoks ja tolle jaoks ja siis saadetegi mind nagu castingule, Abercrombie ja Fitchi castingule. Mis aasta see oli? See oli 94. Ja. Sest Abercrombie oli ka ju mingi, no ma ei tea, kas juba tollel ajal, aga... See oli, Abercrombie oli väga kõva selle ajal. See oli kõva, aga seal oli vaata mingi skandaalid. See oli hiljem, jah. See oli natuke hiljemistas, jah. Oh jah, ma... No, olid Abercrombie... sega seotud kuidagi sellega või? Mina ei olnud, sest sellel ajal mina nägin välja nagu tüdruk, tead. Ma ei olnud nagu, mu keha ei olnud veel kasvanud. Peame kuskilt mingi pildi üle seitsema. Tuleb hirm praegu. Aga mul olin väga nagu late bloomer nii öelda, eks ole, et ma ei olnud, mu keha ei hakkanud kasvama nagu mehe kehaks, kui ma olin mingi 20 võibolla. Aga tänu sellele väga paljud need ahistamised ja asjad, mis juhtusid mu sõpradega ja juhtusid Abercrombie ja Fitchi pildistamiste ajal, eks ole, ei minuga ei juhtunud. Mm-hmm. Aga tüüpid, sõrad mul, kes olid juba nagu mehe kehas, olid vanemad ja nii edasi ja need rääksid mulle küll lugusid, kus fotograaf viid neib kuhugi nurga taha umbes, et või, võta need püksid maha ja sa ei taha ja hakkane selge, järgmine on ja. Et seal oli alati mingi 40 umbes modelli kohal ja kes siis nagu olid valmis midagi umbes tegema alasti pilti või teisi asju on ju. Need siis näid nagu kampaaniasse, kes ei olnud, ei saanud. Aga olid ka erandid, kes ei pidanud nagu sellega tegelema. Õnneks ma olin see erand. Et see nagu, ma kuulsin sellest nagu läbi teist inimeste kaudu, aga see oli nagu avalik saladus, eks ole. Mm-hmm. Et kõik su agendid teavad sellest ja kõik teavad nagu, et see ei ole midagi, et sa lähed sinna nüüd tegema ja ilmselt ei juhtud teati, et niimoodi midagi käib. Aga see fotograafil oli nagu, see fotograaf, temal oli siis nagu see võim, sellest asja teha või? Temal on võim. Ja siis kogu tema tiimil on ka võim, eks ole, sest väga paljud inimesed, kes seal maailmas olid, olid nagu mängisid kõik kaasa selle asjaga, eks ole. Et see sellel ajal oli enne sotsiaalmeediat, eks ole,
noh, palju vähem sa inimene ise nagu näidata oma telefoniga midagi, isegi ei olnud selle ajal, eks ole, veel seda kordi mobiiltelefoni on ju. Et, aga jah, see käis väga nagu Hollywoodis, nagu igal poolgi oli, see kuulub nagu põhimõtteliselt asja juurde. Ja ma ei ole kunagi seda mängu mänginud ja isegi Hollywoodis näitlejana ma ei mänginud seda mängu, kuigi olid nagu võimalused või niimoodi, et kui sa võibolla teeksid, siis nagu saaksid sealt midagi. Aga ma ei ole niimoodi ehitatud, et ma saaks ise endaga pärast edasi elada, kui ma niimoodi käituksin. Mm. Eks modeli maailmas on see, oli see täiesti tavaline seal ja nii, ei olnud siis nagu ainult Abercrombie tegelikult teistes. Aga see ongi tegelikult nagu loogiline veid see, et nagu sul on nagu... nagu mingid tüübid, kes on nõus seda tegema, vaata, nad ju tahavad nagu nii-öelda kaugele jõuda ja kui põhimõtteliselt sulle fotograaf ütleb, kuule, kui sa nüüd seda ei tee, siis kaput on ja. Yeah. Ja siis sa nagu langetki nagu, ja kui sa küsid oma agendi käest näiteks veel, et kuule, et nagu sellist asja, et see kuidagi, et jah, see käibki niimoodi, et see on täitsa nagu normaalne, et see on okei. Okay. Aasta on veel 94, siis... No aga ma olen suht kindel, et ikka... Praegu ka mingil määral. Ei, kindlasti on, aga siis praegu on see, et kui nagu see asi nagu tuleb välja, siis on ikka päris pahad lood. Aga samas, kui me vaatame nüüd jälle, lähme näitlema maailma, siis on ju tegelikult, mis need olid? Okei, okay, see, mis ta nimi on? Harvey Weinstein. Ja see ju sai. See ju Spacey sai, on. Aga Spacey ju... Ütleme siit õigeks ja esikorras on. Et mõistet õigeks põhimõtteliselt. Aga tegelikult olge maus, et karjääri just kui tegelikult tõmmati vesi peale. Ilmselt Johan siin noogutab, ta natuke rohkem kursis Spacey asjadega. Ja ei, väga paljud inimesed on veel, kes ei ole nagu, keda ei ole kätte saadud nii öelda, eks ole, või on just ära pappin maksnud värgid asjad. Et see, ma ei tea, kuidas see praegu käib, ma arvan, et ikka käib edasi, eks ole. Ma arvan, et nüüd on ollakse palju ettevaatlikumad, mis on hea. Ja nüüd on ka hea see, et inimesed teavad, eriti need, kes teevad neid asju, et sa võib midagi juhtuda, eks ole. Et vanasti niimoodi, et kui sa ei taha, ja? No selge, no. Next on ju. Et selles mõttes on väga hea, et see kõik on nagu välja tulnud või nii palju kui on välja tulnud, eks ole. Kindlasti tuleb veel välja asju, aga et see on nagu hea, et tänapäeval nagu on see teadmine olemas, et niimoodi käib ja niimoodi toimub ja on pikalt käinud ja toimunud. Ja mida meie teame on umbes mingi, noh, nii palju sellest on, ja. Mm-hmm. Et see, kes nagu niimoodi vaikselt ette võetakse, see hakkatakse, teised tulevad välja ja keegi ise võibolla seda esimest sammu julgegi teha, vaad, sellepärast ei olegi nii palju asju välja tulnud, ma arvan. Ja. Mm-hmm. Kui sa tead, et no, jällegi mõtle neid inimesi, kes nad on näitlemine, nende jaoks nii tähtis, näiteks sa oled näitleja. On ju. Ja sa oled lõpuks jõudnud kohta, kus sa on make it or break it, eks ole, et kas, kui sa selle rolli saad või sa teed siin midagi, siis sus saab staari. No, sa tead, et pärast seda on põhimõtteliselt kõik on nagu okei. Okay. Ja siis seal vahel on see inimene ja see kogemus. No, sa oled kogu oma elu nagu töödanud selle jaoks. Sul oli ka umbes sellised momente, nagu kiiratest praegu? Mul, ütleme, et mul olid võimalused nagu minna kaasa nende asjadega ja minna pidudele ja kohtadesse, kus see oli väga normaalne ja selle käis kokaiini ja värgid ja asjad ja särgid. Aga ma lihtsalt ei saanud. No, ma ei tahtnud. See on, aga oleks olnud tahtmine ja oleks nii palju tahtnud teha, siis kindlasti oleks võinud saavutada midagi nagu rohkemat nii öelda. Chris Hemsworth ei oleks praegu enam, ei eksisteeriks Hollywoodis. Long lost brother. ja. Kuidas võibolla sa mäletad oma esimest sellist näitlemisse ikka, et või esimest castingut, ma tean, sa käisid näitlemis, mis ta on, instituut, see oli vist õigesti või Lee Strasberg, jah. Ja siis kuidas sa võibolla nagu seda momenti mäletad ja kuidas sa võibolla esimene see nii-öelda filmi või selline kogemus oli? Mm-hmm. Tead, see näitlemise asi oli jällegi nagu täiesti nagu juhtus mulle. Ma ei tahtnud, et näitlejaks saada. Aga siis see oli ka huvitav see lugu, sellepärast see tüüp. Ma kohtasin ühte kutti meest, ta nimi oli Bobby Zaram, on ta nimi. Ja ma ei teanud seda selle hetkel, aga ta oli mingi jõudne kordi kriip tegelikult. Tuli pärast välja. Ma räägin seda lugu nagu natuke hiljem siin. Aga mu agent
ütles, kuule, et siin on selline mees, et ta teab, inimesed on öelnud mulle põhimõtteliselt noorest east peale, et sus peaks olema näitleja, et sa oled vaimukas või et sul nagu jookseb nali umbes ja su perekonna on näitlejaid ja nii edasi, nii edasi. Ja siis mõtlesin, et okei, okay, et no, võibolla ma peaks proovima siis umbes. Ja siis see Bobby Zarem, kes oli mu agendi sõber, ütles kuule, et oli selline hääl, ta rääks siis jääle, kuule, et kuule mees, et sa on nii vaimukas ja sa on nii tore, et sa peab näitleja saama, on ju. Sa pead olema lihtsalt näitleja. Ma ei tea, siis kuule, ma tunnen Lee Strasbergi leske, ta mu persoonaalne sõber, et kui ma saan sulle sinna, tead, kooli ilma rahata, nagu lähed sinna ja proovid, et siis võid vaadata, mis ilma rahata. Ja see viski mulle siis sinna selle nagu scholarshipi. Ja ma läksin sinna seda tegema ja see oli nii nagu vapustav elamus, sest see tunne, sest jällegi sellel ajal ma olin väga-väga kinni, väga-väga lukus, eks ole, inimesena. Ja see, mida ma kogesin seal oli, ma olin nii nagu hirmunud ja nii nagu kartsin seda protsessi, sest sa pead nagu ennast avama, eks ole. Ja see oli nii ebameeldiv, et ma teadsin, et ma pean seda uuesti tegema. Mingi osa minust teadis, et ma pean seda tegema uuesti selleks, et tunda seda tunnet. Vaata, see on nagu, siis kogu aeg on mingi, et sa umbes mängid mängu. Et minu mäng oli see, et kõik on kogu aeg okei. Okay. Keegi lööb sulle jalaga näkku ja pohu, umbes, et ei ole vajatud. Ma ei tunne midagi, tead. See oli nagu minu mäng, eks ole see. Aga tegelikult seespool on niimoodi, tead. Ja näite koolis oli see, et ma tundsin mingit teissugust nagu avanemise võimalust. Ja tänu sellele ma jätkasin sellega tegelemist, eks ole. Ja siis ma olin seal koolis mingi 3-4 kuud, aga nende protsess mulle ei meeldin nagu pikemalt sellega, sest need on väga selline kinnine, kõik on nagu sense memory, on nende Strasbourgi asin, kõik on nagu sense memory, mis eesti keeles on, aga et sa pead jälgima täpselt nende nagu tehnikat, et kui ette, kui võimetlust või asja, nagu unusta see üldse ära, see kõik peab sinu nagu elamusest olema. Sa oled juba nagu kogenud ja see ei läinud mulle reegli pole kunagi meeldinud. Pandi nagu boksi kinni või? Jah. Nii et seal ma läksin siis edasi ja jätkasin oma teekonda nagu seda õppimist ja siis ma olin New Yorkis, elasin sellel ajal ja siis tuli casting Zoolanderile. Ja siis mu agent ütles tavai, et no, et Zoolander mingi filmmodellidest, Ben Stiller, eks ole. Ja ma läksin, mu esimene casting, eks ole, oli Ben Stilleriga lugeda niimoodi. Ta oli koha peal. Ja lugesin nagu ridasid ja ma ei teanud midagi näitamises selle ajal. No, on täiesti puine, kuradi, jumala kinni, lukus inimene on ju. Aga meil oli tore, et me viskasime nalja ja ma alguses kandideerisin nagu ühest nendest peaosadest, mida ma ei saanud. Aga siis mulle ainult üks teine osa, mis oli siis Mila Jovovici nagu bodyguard, eks ole, et ma üldse ei rääkinud selles filmis. Aga ma siis sain osa filmis ja siis kui ma olin seti peal ja ma olin seal ja seal Will Ferrell, eks ole, ja Ben Stiller ja Mila Jovovic ja need teised kõik tüübid ka, siis mul oli jõudselt hea olla. Vau, et see on nii äge, et kuidas see asi toimub, nii kihvt, et see kogu see protsess, kuidas see käib ja näitlemise, noh, modeli ja näitlemise vahe on, kuidas sinuga ümbergeeks on väga suur. Modell sa oled lihtsalt nagu mingi tead riide asi, eks ole, panen nüüd selga ja teeme pilti on ju. Kui sa oled näitleja, siis suhe on nagu taasat artist, et vau, et sa oled nagu tähtis umbes. Ja mulle meeldis see. Ja mulle meeldis ka nagu, jah, kogu see värk, ma rääksin Will Ferrelliga veel juttu, ma ei vaatanud telekat üldse selle ajal. Küsin siis Will Ferrelliga, sa saad kui arvam näidend või? No ma ei teanud, et ta on Saturday Night Live'i mingi staar umbes. Ma olen natuke olen, mis sa siis teinud olen? No selline show nagu Saturday Night Live, sest ma ei tea, et ma olen välismaalane ja ma ei vaata telkut, et cool. Päris jääd sõike humbling. Ja. Pärast ma mõtlesin selle peale, ma sõin, nii see on jumal, loomulikult. No. Aga see oli gift ja siis sellest edasi ma mõtlesin, et seda võiks täitsa teha, et see näitlemine on täitsa nagu lahe. See oli mis aasta siis? See oli mingi aasta, ma arvan, et... 2001 või? Ta oli vist isegi enne, ta oli 2000,
2000 vist hakkasime filmima ja siis 2001 lõpetasime LA's filmimist, sest 2001 ma kolisin LA'sse. Yeah. No, see oli väga top. Mõtle, Ben Stiller tolle ajal oli, see oli popsi tema põhimõtteliselt piiki, vaad selle kohus, et see oli ikka väga kõvane. Kuidas selle näitajatele selle ridade lugemine käib? Näiteks, kuidas Ben Stilleriga lugesid ridu, et kas sa pead kohe samal ajal näitlema ja loed maha paperilt või kuidas see nagu välja näeb? Jaa, tähendab, sa peaksid nagu tegelikult oma ridu juba teadma, onju. Ja aga sul on peast nagu. Nagu peast, ja aga kui ei ole, sul on alati paber kaasas, eks ole, sa vaatad sealt. Aga jällegi, mis on tähtis, eks ole, selles hetkes on see, et sa kuulad. Mitte, et sa lihtsalt, nüüd on paus, nüüd on minu kord, onju. Aga sellel ajal just oli see, et ma ei osanud veel seda teha. Ja üks asi, mis näitlemine väga õpetab, aga hästi on, et sa ei kuula ainult, mis inimene sulle ütleb. Vaid mis on selle päris energia on. Ma võin öelda sulle, mõtleme nüüd praegu, et noh, ma armastan sind. Ma tõesti armastan sind. Ja sa tead, et ma ei armasta. Tegelikult ma ütlesin, et ma vihkan sind. Eks? Ja, ma ei salli sind. Või noh, ma armastan sind. Ja üks väga hea harjutus on näitlejate harjutus. On Meisneri harjutus. Meisneri tehnika mulle väga meeldis. Kui sa lihtsalt, kas on sõna... Või see on mingi lause, mida sa lihtsalt nagu edasi tagasi ütled. Sa ei tohi midagi seletada, lihtsalt kogu aeg repeatid nagu sama asja. Ja sa saad aru sellest, et nii palju on nagu, mis allpool käib, eks ole, kuidas meie kehad oma vahel räägivad. Ja jällegi see on see, mis on väga tähtis, kui sa loed ridasid edasi tagasi, kas sa reageerid sellele sõnale või sa reageerid sellele, eks ole, mis päriselt toimub. Ja see on üks näitlemise juures hästi tore asi, et noh, sõnad ei ole tegi tähtsad tegelikult. On tähtis see, mis sõnade all ja mujal ja kogu ülejäänd värk on, eks ole. Ehk siis see, kuidas seda emotsiooni edasi antakse läbi selle lause enne. Ehk siis sa saad lakata seda lugema. Ja mida see tärgatab või ärgatab sinus, eks ole. Yeah, ja sa tead, et umbes selle lause peale me peaks pahaseks saama või siin on mingi teine tunne või siin ma kõnnin ära, eks ole. Aga kui sa ei jõua päriselt sinna, sest sina ei tekita mu seda tunnet või ma ise ei tekita endast seda tunnet. Vahest on näitlejatega niimoodi, et nad teavad täpselt, nagu, et ma teen seda siin, aga siis tundubki, et kaks inimest mängivad nagu oma asja, mitte nad mängivad kokku niimoodi loovat, et mingi teine asi võib üldse läbi selle sündida. Et see on terve igavane kift kunst ja jällegi Eesti näitlejad on väga-väga head. Siin on hästi head näitlejad, kes noh. Tõesti on super tasemel. No põhimõtteliselt, Andrei, saad inimese, noh, üksteist või perse saate nagu mitut moodi, noh. Kas sa saad kurjalt perse või siis saad, mine perse. Sa pead reageerima sellel normaalselt, noh. Sa mainisid päris mitu korda siks sõna nagu agent. Kust, kuidas sa agendi leidsid, mis selle taga nagu täpselt on ja mida ta sinu eest võibolla tegi, kuhu ta saatis end? See on terve tegemine, sest inimesed, mul on Eesti näitajad küsinud või mõelt maailmas ka, et noh, et kuidas ma agendi endale leian. Ja see on nii raske agenti leida, sest noh, tahavad ainult inimest, kes on juba teen midagi, aga sa saab midagi tehtud Hollywoodis, kui seal pole agenti. Et see on täpselt nagu muna ja kana, ja kuidas, kum tuleb enne. Et jällegi nagu see nõuanne, mis ma ütlen inimestel on see, et nagu teie teete siin, et tehke oma asja. Tehke oma asja, juba tehke ära niimoodi, et YouTube'is ja mujal on juba olemas, teil mingisugunegi energia asi värk, et ära oota, et agent teeb või agent saavutab midagi sinu eest. Te ise, aga kui sa oled piisavalt teinud, siis agent tahab sind. Ja see, sellel ajal, kui ma olin modell, eks ole, mul oli välimus. On ju. Välimus oli see, et sa oled ilus poiss umbes, et või, et ma tean, et nood ja nood tahavad sind. Ja näitlemisega on rohkem asju, eks ole. Aga... Mul läks kuidagi sulavalt selles mõttes, et ma läbi tutvuste inimestel leidsin nagu õiged inimesed, aga see ei ole kerge ja paljud inimestel see on raske. Ja ma arvan, et sellel ajal Hollywoodis, maastik on väga teissugune praegu, no sellel ajal oli nagu valge mees põhimõtteliselt oli see, kes oli kõik peaosas, eks ole, igal pool oli valge mees. Tänapäeval õnneks on muutnud, et me näeme nüüd, et võib olla naine, võib olla must, võib olla asiaat, võib olla kuskid mujalt, võib olla üldse, võib olla naine ega meeski, eks ole, võib olla peaosas. On, et see on kift, et me näeme, kuidas maailm päriselt välja näeb, sest maailm on väga värviline. Aga sellel ajal oli selles mõttes lihtsam, et noh, kui sa nägid hea välja, mingi pikk poist ja et umbes ala Chris Hemsworth või midagi, eks ole, sa võid peaosas olla umbes, et tavai, et see kõige rohkem tööd oli nende inimeste jaoks. Tänapäeval see ei ole enam niimoodi. Tänapäeval on just juba see teistmoodi või huvita või oled kuskilt teisest kultuurist või mis iganes, et see nagu loeb rohkem.
Kas sul oli kogu aeg üks ja sama agent ja kui oli, siis ei olnud? Ei. Ja, oli mingid halb lugusid ka või? Oja. Ikka tead. Ma arvan, et ma mõtlen siin, mul on olnud mitud agendid elus ja mul on olnud ka läbikukkumised ja läbipõlemised või näiteks ma mäletan, kui ma esimese show peal olin ja jällegi ma ei olnud veel, ei osanud isegi näidelda korralikult. Ma ei tea, kas ma ikka veel korralikult oskan, aga tähendab, ma mäletan pärast esimest showd, mille nimeks oli Maggie, eks ole, The Mountain, aastal 2004. Mu agendid ütlesid, et või, et meie sinuga enam ei tööta, et nagu Warner Brothers ütles, et kunagi ei tee sinuga enam tööd, et sa oled nii kõradi vilets. Ma ei olnud, et ainult vilets ei olnud, aga mul oli ka attitude veel umbes, sest ma ei olnud kunagi, mul pole väga hea olnud nagu selles sisemises nagu poliitika asjades. Seal tuli nii palju sellist nagu asja, kelle poolt sa oled või ei ole või kuidas sa nagu kõik see. Ja mind lihtsalt ei huvitanud. See. Ja ma tegin nii, nagu ma ise õigeks arvasin, mis alati ka ei olnud õige, eks ole. Nii et pärast seda need lastid mõtled üldse lahti mind. Ja õnneks ma tegin Warner Brothers, et ka nagu palju veel tööd, aga pidin agenti vahetama ja parem rohkem õppima ja rohkem aru saama asjadest. Aga see oli päris raske hetk selles mõttes, et mõndadele inimestele niimoodi see, kuid kunagi ei tööta enam Hollywoodis. Kui nagu Warner Brothers ja WB ütlevad, et nad ei tee, siis on läbi, eks ole. Palju näiteks agent sinul, ma ei tea, headel päevadel, palju ta näiteks, palju, kuidas agent katti võtab su käest või kuidas see välja näeb? Tavaline protsent agentidel on 10, näiteks näitlemise juures. Tavaline protsent modelli agendi juures on 20. Aga kui sa on näitleja, siis on tavaliselt sul agent ja manager, mõlemad võtavad 10%, eks ole. Ja siis võibolla on sul ka veel advokaat, kes võtab 5%. Et 25% läheb kohe maha. Siis on omalikult maksud teised asjad ka, eks ole. Ja agendid saavad ka nendega niimoodi, et vaata, kui sa näitlejate liidus, eks ole, näiteks ma saan ikka check mingi oma esimeste tööde pealt, eks ole, või... Siiamaani. Et see... Nemad, su agendid põhimõtteliselt saavad alati sealt katti. Eks ole, kui nemad on sinu agentsele lae, siis sa peaks nagu nemad saama sealt protsenti. Nagu. Et see on väga hästi nagu nende jaoks ehitatud üles süsteem. Aga siis võib oma moodi loomalt ka luua nagu neid kontrakte, eks ole. Et kui sa targemaks saad ja vanemaks saad, siis hakkad seda tegema. Nii et, aga jah, agendid nagu on väga vajalik ikka asi põhimõtteliselt selleks, et Hollywoodis nagu läbi lüüa. Üksi on nagu raske. Üksi on raske. Kui sa just ise ei tee kõik oma filme, eks ole, aga jällegi neil on need package dealid, eks ole. Meil on see ja see näitleja, meil on see ja see kirjanik, meil on see ja see, eks ole, režissör. Ja paneme need nüüd kokku ja need teevad, sest need on kõik nagu meie selle nagu umbrella all on ju. Et siis, kui sul on näiteks CAA või William Morris või UTA või mingid sellised suured agentuurid, siis on palju rohkem võimalik midagi saavutada teha suurelt. Mis Zoolanderi paycheck oli? Üldse ei mäleta, aga ma arvan, et see ei olnud väga suur, sest mul ei olnud nagu isegi rääkivat osa seal, aga ma arvan, mingi 20 tonni võib-olla. Aitäh selle. 20 tonni on Eesti mõistes. Ja mis aastat see oli siis? 2000. Mees räägib null, saab 20. No, et meil on nagu selles mõttes Eestis on endiselt keskmine palk on alla 20 000 dollari aastas. Oh, wow. Oda, aga ma kuskil lugesin, et tegelikult ju modelli tööst oli ka ju reitsid summad seal. Ja päeva tasu tavaliselt oli mingi 3-6-7 000. Tegid moodi paar päeva tööd ja... See on okei. Aga kas selles mõttes kohta, kui sa nagu nii-öelda, kas mingil hetkel ei teki sellest tunnet, et fuck, et kui mul läheb modellindus juba näiteks ala, kui sa tegid modelli asja, siis mul läheb juba päris hästi seal, et ma saan päris sealt plekki ka sealt. Ja mind juba ise kutsutakse, ma töötan nii suurte brändi tehaks, kas nagu, et see ka agendi vaata see olemasolu nagu on nagu vajalik või pigem näed, et mingil hetkel nagu ma maksin venale niisama, No siis ongi see, et tuleb renegotiation, eks ole, et sa nagu teed oma kontraktid nagu ümber, et sa ei maksa 20% või maksa 10%, aga ikkagi agent on see, kes vaatab üle kõik need
paberid, värgid, asjad, kontraktid. Mis on kontrakt Eesti keeles? Ongi leping. Lepingud, eks ole, jah. Et, sest seal on väikekirjas on kõik asjad vaja üle vaadata, sest kui punkt on vahe koha peal, eks ole, vale koha peal, siis võib tähendada, et nad kasutavad su seda pilti edasi 100 aastat ja ei maksa sulle. Või et selleks nagu, eriti kui sul on kiire, kui sul on palju tööd, on agent väga kasulik, sest nemad on need, kes siis nagu, kui sul on hea agent eriti, et siis, et sa oled nagu protected, eks ole. Nad ei kasuta sind ära. Sest muidu need firmad, kui nad saaksid, sa oled väga vähe maksta, nad maksaksid seda. Et agendid hoiavad nagu seda taset vaata. Et muidu noh, tänapäeval ongi rohkem, juhtub seda, et inimestel ei ole agenti. Ja kui sa maksaksid noh, modellimaailmas, ütleme inimesele 5000, eks ole päeva tööst, aga keegi teeb ka 500, on ju. Mm-hmm. Et kumma siis sa valid? Ja see ikka turu solkimine, no. Täpselt. Et, nagu et siia maani on ju. Jah. Täpselt sama. Meie maailmas on sama, päris palju sellest turu solkimist ja muusika maailmas on. Jah. Et see ma arvan suht igal pool. Ja sellepärast ongi streik, eks ole praegu Ameerikas ka näitlejate ja kirjanikade streik on sellepärast, et noh, eriti streaming, eks ole kõik Netflixid või kõik asjad on streaming on ju. Nende näitlejad ei saa seda residual nagu raha sealt. Et, väga... et kui nende asja hakatakse kasutama, siis tulevikus kohal, siis näitlejad ei saa raha kätte. Ja eriti nüüd on see asja, et no AI, eks ole, et on just mingi selline, et, et me võtame skännimisu ära, eks ole. Ja siis saame kasutada sind ühesõnaga üks igavesti, igas filmis nagu taustal umbes. Et, sellest oli ju see, ma ei tea, kas sa ise vaatsid, aga me just vaatasime, et oli Black Mirrori see viimase hooaja episoodil. Ära räägi midagi. Täpselt see, mida sa just rääkisid, noh, identne episood. Hooaeg nagu ise oli tutprügi. Ei olnud. Oli. Aga kaks episoodi päris vajadad. Okay. Ühesõnaga, saad siis vaadata. Mis Zoolander läks siis edukalt? Mees oli 20 tonni rikkam. Mis seal edasi plan või kuidas, mis sammud edasi läksid? Siis sellega ma kolisin nagu LA-sse. Ja see oli väga huvitav aeg, sellepärast ma olin New Yorkis elanud aastast 94, eks ole. Ja kui te mäletate, siis aastal 2001 oli September 11, eks ole. Ja et ma olin just, mul oli veel korter New Yorkis mitu aastat peale seda, kui ma LA-sse kolisin. Aga see oli ka nagu järgmine väike selline nagu noh, sign selles mõttes, et tavai, et sa oled õiges kohas. Ja LA mulle väga meeldis ja ma hakkasin näitlemisega seda palju rohkem tegelema. Ja jällegi agendid, värgid, manageerid, probleemid, asjad, noh, proovisin nagu üles poole liikuda ja liikusin ka. Ja siis oli just see show The Mountain, mis oli tegelikult nagu läbikukkumine mõnes mõttes, aga noh, jällegi rahast rääkides oli massiivne on ju. Aga siis see andis mulle nagu aega õppida ja paremaks saada oletavasti. Ja siis pärast seda ma ütleksin, et järgmine selline hästi suur või suurem moment oli 2012 see film. Filme. Mis mulle endale ka väga meeldib. Ma töö meeldib mulle seal. Ja siis seal oli igas telku asju vahepeal. Ja noh, jälle ma olen aru saanud, et noh, mis osa minu jaoks on giftid olnud. Näiteks mu osa selles Californication on üks show, mis on hästi naljakas ja teistmoodi imelik on ju. Ja selle seti peal oli niimoodi, et nagu ma tegin oma asja siis... No setil on, seal on mingi, ütleme, 100 inimest kaamerate taga, eks ole, on, ja siis näitlejades on, noh, teied, nii palju inimesi. Ja pärast iga take umbes oli niimoodi, et kui cut oli, siis lihtsalt kogu 100 inimest purskasid niimoodi naerma, et tead, kaamera, mis ütles mulle, et sa mees, et noh, et mu käsi värised, sest ma naersin niimoodi, noh, ma ei tea isegi, kas sa jäid pildi peale, et nagu sellised hetked olid giftid. Ja see sama... väike osa, mis mul oli selles mis selle nimi on see show, mis ei ole meeles praegu. Räägib nagu, see oli nagu Mark Wahlbergi nagu ellugu põhimõtteliselt, mis oli, telkus tuli väga, väga pop show oli selle ajal, igal juhul. Aga kui ma ütlen ausalt, mida ma varem ütlesin, no, et neid asju tehes mul oli alati see tunne, et peab midagi rohkemat olema minu jaoks siin elus. Et see ei olnud, näitlemine ei olnud nagu lõpetap, eks ole. Mm-hmm. Et midagi on puudu. Midagi on puudu. Et mis on see, mis puudu on?
kuigi ma tegelesin sellel ajal alati aktiivselt oma nagu vaimsete tehnikatega ja iseenda arendamisega, eks ole. Ja selle, nendel hetkedel mul ajati hästi hea, aga ma kunagi ei pannud nagu teinud seost oma peas, et see võiks olla, mida ma kunagi õpetan. Ma ütlesin, noh, maailmas on juba kõik õpetajad olemas. No, sadu tuhandeid on ühte nüüd juurde vaja. Ja siis oligi mingi hetk, kus... ma hakkasin rohkem ja rohkem nagu tegelema, eriti siis, kui see püramiid hingamine läbi tuli, nagu downloadina, kus inimesed hakkasid meie pool käima rohkem ja rohkem ja rohkem ja neil hakkasid tekkima need nagu ärkamised või vabanemised ja asjad. Ja ma sain alati kaifi nagu, et vau, wow, see on nii äge. Ja seda tunnet vaata ei olnud mul kunagi nagu näidades. Et see oli see nagu pikk arusaam. Aga samal ajal see pidi ka nii pikalt minema selle jaoks, et ma ei oleks jõudnud sinna suhtesse, kus ma praegu olen oma naisega, kellega me koos õpetame. Ja need õppimised, mis ma olen sellest saanud, no, oma nagu blind spotid, värgid asjad, mida ma üldse nagu ei näinud, ja nagu spiritual bypassing ka, ma ei tea, mis see spiritual bypassing eesti keeles on, kui sa kasutad nagu vaimsust nagu selleks umbes, et oled üle, eks ole, et no, tunded ja asjad ja see ei ole üldse, see maine asi pole nagu... Nii et seal on nii palju õppimist olnud vaja minu jaoks selleks, et jõuda kohta, kus ma tunnen, et ma saan ise endaga aus olla. Inglise keeles on trustable man, eks ole, usaldatav mees. Et ma usaldan ise ennast, et ma saan teisi aidata ja et mitte nagu läbi selle ise ennast nagu kaotada, et aah, et ma olen umbes teist parem, et ma tean rohkem. Või, et ma alati ma vaatame silmast silma on ju. Ja lihtsalt jalutame teineteist koju. Ei ole niimoodi, et ma tean rohkem või paremini. Meil on kõigil teineteist vaja. Et, see on alati olnud see teema, mida ma teadsin kuskil sügaval enda sees, mis on minu jaoks nagu, kõige tähtsam. Mm-hmm. Sa mainisid siin see seti teema, et 100 inimest on sul kaamera taga. Mm-hmm. Kõik see pool on behind the scenes värk on hästi, hästi sõike... kuidas seal põnev on ja et kuidas seal nagu elu täpselt välja nägi, miks seal oli üldse, noh, ma ei ilmselt ütlesid, et võib-olla oligi 100 aine, aga miks seal on nii palju inimesi, mis need inimesed teevad, mis juhtub siis, kui öeldakse, et kaamera stopp, et võib-olla vii natuke meid sinna behind the scenes'i. Mm-hmm. Tähendab, Ameerikas on gildid, eks ole, et iga nagu, kui sa oled riietuses, siis sul on nendel oma gild, kui sa teed kaamerat, sul on oma gild, kui sa oled kirjanik, sul on oma gild, sul on näitleja, sul on oma gild, sul oled regissöör, sul on oma gild. Keegi teisest gildist, kus on gild on eesti keeles ka? No, liit on vist see sõna. Ja nagu oma näitlejate liit ja regissööride liit ja nii edasi. Inglise keeles on gild. Kui sina oled näiteks teed neid tulesid ja värke, eks ole, sina ei tohi näiteks minu käest jopet võtta või mulle teed tuua näitlejana. Seda tohib teha ainult inimene, kelle liit lubab ta seda teha. Ja tänu sellele, et on liidud, eks ole, on vaja nii palju inimesi, sest iga, noh, mul on make-up ja noh, on vaja, siis see on üks asi, siis mul on, eks ole, juuksed, see on teine asi, siis mul on riided, see on kolmas asi, eks ole. Ja siis on kõik teised asjad ka, kõik valgustused ja värgid. Ja see, et nii palju massiivselt ongi inimesi sellepärast, et nemad teevad nagu oma tööd väga hästi, aga nad ei tohi, isegi kui keegi, mul on külm, ütleme, on ju, mul on niimoodi, et nad väljast filmid on külm, siis keegi teine peale selle inimese, kes on selles liidus, et nemad saavad mulle jopet tuua, ei tohi mulle jopet tuua. Sest muidu nende liitumes viid tolle liidu kohtusse, et oled. Et see, ja see on nagu, selles mõnes mõttes on hästi hea, sellepärast kõik inimesed on nagu olemas, eks ole. Eriti nagu suurtamate nende produktsioonide peal on, kõik on olemas. Aga samal ajal nagu asi ka ei, nii nagu hästi ei toimi alati sellepärast. Ja, aga see on kift selles mõttes, et see on nagu perekond. See on see tunne, et on respekt kõigi vahel, eks ole. Kui sa oled seal, siis sa oled hea. See tähendab seda, et sa oled vabanud oma aega sinna sisse, eks ole. Üldse, et sa liitu jõuad, et sinna liitu vastu võetakse. See tähendab, et sa oled pidanud midagi nagu tegema, saavutama. Nad arvavad, et sa oled piisavalt hea selleks. Ja et nagu tänu sellele nagu kogu Hollywood toimib päris hästi, on ju. Ja sellepärast läheb ka sinna meeletult raha selleks, et kõik üldse võimalik teha on ju.
ja selles mõttes nagu jällegi tulla tagasi Eesti filmi juurde või kui siin teha, et noh, siin on hoopis teistmoodi. Aga samal ajal sa võid saavutada väga häid asju palju vähema rahaga, ajaga ja inimestega. Sest seal ei ole kõiki neid seadusi, mida sa pead jälgima. Mm-hmm. No Eestis tihti peal ongi, ma kujutan ette, et mingisugune produtsent peab tegema, ma ei tea, 10 erinevat tööd, et kogu asi toimiks ja inimesed rahul oleks. Ja siin on päris mitu filmi või mingit asja sa vaatad on ja siis üks ja sama nimi on režissöör, produtsent, monteerija ja kõik on ühe nime all vaata. Ja nad on mingid nagu väga suured tööd ka vaata. Ja, nagu, no, see monteerimine on juba nagu täiesti crazy ja sa pead kogu režii kokku vaama, see on täiesti crazy. Mm-hmm. Mis sa arvad, miks võibolla meil Eestist on nii vähe, mõne praktises tegelikult ei olegi, just sinna USA maastikule. Miks nagu on nii vähe inimesed sinna jõudnud? Kuhu see kinni jääb nagu? Mis arvad? Ma arvan, et väga pikalt oli väga raske saada Ameerikasse sisse, kui see ei olnud nagu ameeriklane. Selles mõttes, et näitlemise maailm, no erandid, eks ole, Arnold Schwarzenegger võibolla ja mõned väga väiksed erandid, nagu eriti 80-90. Aga nüüd on palju kergem, sest me näeme, et inimesed on Iraanist, Iraagist, Afganistanist, Indiast, aktsendiga, mitte aktsendiga, et nüüd on nagu lihtsam olla teissugune ja saada nagu võibolla löögile, aga samal ajal nüüd on rohkem inimesi. Need on ikkagi raskem saada löögile. Et selles mõttes, üks asi ma arvan on ka see, et Eesti turg on üpriski väike ja nad vaatavad väga palju on ka business. Et kas kui sa tuled kuskid mujalt maalt, Saksamaalt näiteks, okei, seal on, ma ei tea, mitukümmend miljonid inimest, eks ole, kui sa Saksa näitle, siis me teame, et ise või film nagu sakib ja ei ole väga hea. Mikka saame Saksastele maha müüa, sest meie Saksa poiss on seal. Eestis on mingi miljon 300 000 inimest, nad mõtlevad, võtame rootslase parem. No, see on rohkem inimesi, eks ole. Et ma arvan, et see on üks asi. Ja muidu, ma ei tea, meid on vähem lihtsalt. Võibolla lihtsalt ka see, et tegelikult, ütleme, et see minek Ameerikasse ühe nagu tavalise Eesti näide poolt, ma arvan, kujutan ette, et see on piisavalt kulukas. Et seda nagu näitlemiskooli näiteks minna kuskile, seal elada, seal nagu läbi lüüa juba hoopis teine mastaapene, aga pead, üldse, et seal vastu pidada vaata. Pead päris palju offerdama ka, vaata, täpselt, ma vaatasin seda Raaldi saadet, kus sa aga olid, siis seal oli üks tegelane oli ka põhimõtteliselt naine, kes läks põhimõtteliselt, ma ei tea, mingi, see oli 2019 päeva, kui ühesõnaga põhimõtteliselt 10 aastat on seal olnud, vaata, käibki kõik castingud, kõik asjad käib ja haslib. Ja see ongi nagu raske ja ei saagi löögile. Aga ma arvan, et see ongi see, et never give up, aga samas mingi hetk on see, et võibolla nagu peaks nagu midagi nagu muud proovima ka. Ma arvan, et kui jällegi minu jaoks, nagu mis oleks arukas, on see, et tee seal, kus võimalik on. Euroopa, praegu Euroopa kino, Euroopa televisioon, mis Londonis toimub, eks ole, väga palju Ameerika filme üldse filmitakse Londonis või kuskil mujal, eks ole, Euroopas. Et siin toimub nii palju praegu, nii palju võimalusi, Euroopa staabis see võibolla tähendab rohkem. See Ameerikas on, see on raha ja kas kui me võtame sind, keda me ei tea, kui sa oled kuskil mingis väiksest riigis, võtame kedagi teist, keda me teame paremini, ja kõik need asjad nagu mängivad kaasa, et kui sa saaksid siin saavutada midagi, eks ole, Euroopa nagu tasemel, siis on väga palju lihtsam Ameerikas midagi saavutada. Mm-hmm. Ja. Keeled suhu Euroopasse või? Ja, Euroopasse siis. Keeled suhu Euroopasse. Ja. Mis sa arvad, vaata, korraks rääkisid Hollywoodis siin ja mainisid Netflix siin. Mm-hmm. Et kas see maailm nagu natuke juba... Kas nagu see Netflixi pool on kuidagi seda Hollywoodi pool nagu natuke sõike kõrvale lükkamas või Hollywood ikka, mis arvad, püsib nagu sellisel filmimaastiku nii-öelda ikka selle unistusena. Mm. Et kas see nagu, kas seal on juba see mingisugune see nagu võitlus on mingi asi tulnud oma vahel? Ma arvan, et ikka on. Aga jällegi,
mingid mastaabi või mingisugused staatused asjad muutuvad selles mõttes, kui sa oled läbi löön Netflixis näiteks, siis noh, on palju, nad vaatavad jällegi seda ju, et kui populaarne sa oled, eks ole. Kas inimesed, noh, sa oled, kas sa oled Johnny Depp või ole või potentsiaalne Johnny Depp, eks ole. Et kui palju raha neil on või palju inimesi on võimalik saada su filmi vaatama, sellepärast inimesed armastavad sind. Ja et see nagu, Hollywood on nii hästi sisse töödatud, eks ole. Ja seal on nii palju nagu talenti ja nii palju inimesed, kes tõesti hästi teevad, kuigi noh, Kanadas tehakse palju, Londonis tehakse palju. Aga see on ikka kõdegi nagu Hollywood selles mõttes. Et Hollywoodi studiod on need, kes teevad seda asja. No, kuigi Marvel ja need tüübid, no, suuremas asja vist teevad üldse Inglismaal praegu. Aga see on ikkagi Hollywoodi pikk käsi on ju. Et ma arvan, et praegu on, tundub, et Hollywood ikka nagu kõva sõna, et seal saavutatakse. Aga kes teab, kuidas see kõik muutub. Mulle meeldib see, et tänapäeval no, mingid Saksa show või Rootsi show või Soome show või Eesti show võibolla Netflixis, millest tuleb mingi hit. On ju, et inimesed vaatavad seda. Väga palju praegu. Ei, no, meil on ka Eesti filme on olnud Netflixi vähemalt ühtema tean. See... Sangarid. Jah, jah. Sangarid, kus räägitigi jah, Raudse eesridest, nevada põgenemisest. Mm. Nad panid, Rootsi panidki. Jah. Panid paadiga Rootsi ja siis varastasid kohaliku. See vist olid isegi see, et tõesti siin lugu olevat olnud. Mm. Ja läksid nevada paremat tuleviku otsima ühe siis... poisi, kes põgenes ära, tema kuskile vanema vanasi juurde, kuskile sinna tööle ja siis otsustas, et sööde viitsi teha, tegelikult tahaks kiiresti raha saada. Ja see on lõpus lugu. Ja jälle üks asi, mis vaadatud sulle. Netflixi, selge, ma pean mis sulle endale rohkem meeldis teha? Kas sa pigem olid sõike filmide fänn rohkem või sõike sarjade fänn? Kumb oli võibolla lihtsam raskem, mis seal nagu eristas rohkem? See on huvitav küsimus, sellepärast, et ma mõtsin alguses mul oli nagu tõrge televisiooniga, ma arvan, et televisioon oli, ma arvan, ma olin seda peale võtnud kuskilt noh, programmi umbes, et noh, televisioon ei ole nii hea, nagu kui filmid on umbes, eks ole, kuigi tänapäeval võtaksin, et televisioon on võtta isegi paremad kui filmid on, et väga vähesed filmid on nagu sellel tasemel, mis mõned televisiooniseriaalid praegu on ja see on, see muutus noh, toimus mingi, ma ei tea 10 aastat tagasi või niimoodi. Aga endale selles mõttes filmid on olnud giftid, et sa mängid seda rolli võibolla ühe korra. Et selles nagu ei oma võlu. Ja televisioonis on see, et sa saab pikalt mängida, eks ole, saad juurde leitada asju ja süveneda nagu rohkem sellesse osasse. Aga ma ei ole kunagi olnud näiteks seriaali peale, kus asi oleks näinud üle 6 kuu. Et oleks nagu mingi 5 või 10 aastat on ju teinud seda, mis oleks noh, tore olnud, sest hästi palju raha oleks teinud sellega, aga mõned osad võibolla oleks kõik toredad, mida võinud mängida niimoodi, aga samal ajal see, et sa saad nagu uut asju teha, on hästi tore ka. Nii et ma ei tea, mulle mõndis mõlemat teha ja võibolla oleks mõned osad, mida oleks võinudki jääda mängima, et seal on nii palju mängulikus sees, et see oleks nagu tore ja huvitav ja seda kõike. See sai läbi siis lihtsalt, et ma ei tea, show cancelit ära või see läbi lihtsalt? Jaa, täpselt. Mm-hmm. Aga sul on mingisugused sellised castingu rolle võibolla olnud, mida sa jubedalt tahtis saada, mis on võibolla nagu üli menukaks läinud ka, aga sulle öeldi ei. Tead, üks osa, ja ma ikka ole vaadanud seda showt, kuigi mulle väga soovitatakse, oli see Vikingid. See oli minu ja Travis Fimmeli vahepeal, et kumb saab selle. Aha. Ja tema sainu. Ja see oli nagu kuidagi, ma mõtlesin, et Vikingid, et see on gift, et, no, et see on nagu, tead, kuidagi meie veri ja Eesti ja kogu see. Et see oli nagu sipa valus. Mm-hmm. No Vikingid ma nii seal päris lõpuni ei ole jõudnud seasonitega. Aga tõesti on hea sari. No ma arvan, kui Johan oleks natuke parem olnud. Ilmselt oleks. Ja või midagi no raha ka natuke rohkem. Et sa oled ilmselt maksid päris hästi, ma kõtlen ette. Jaa. Aga see on tõesti, ma soovitan sul vaadata, kui sa ise ütlesid. Ma mingi hetk jõuan kohale sinna. Ta on ikka kast peal või vaata. Jaa, natuke ikka. Aga jah. Ma tegelikult, ma ise nagu, noh, olles, kui ma noorem olin, siis ma absoluutselt, kui ma vaatasin CSI Miami't, ma ei teanud, et meil
on Eesti mees seal. Ühes episoodis oli tõesti kuskil. Ja see oli üks mu esimesi töid. Kuidas see välja nägi, kui see sinna saamine? See mind see nagu väga huvitav. See oli huvitav lugu, sest jällegi agentide kaudu, eks ole, see nendel nagu seriaalidel, neil on nii palju kogu aeg uusi inimesi. Kui sa Hollywoodis oled, siis sa põhimõtteliselt satud selle show peale mingi hetk, et CSI või NCIS, eks ole, või need, et need kogu aeg on mingid uued tegelased tulevad läbi, eks ole. Nad peavad solvima neid crime, nagu eesti keeles öeldakse. Ja tähendab, pull oli see, et mulle öeldi, et kuule, et see David Caruso, et sa lihtsalt teaksid, et ta on siga põhimõtteliselt, ta on asshole, eks ole. Nagu päriselus, ja et ta lihtsalt ei on ebameeldiv inimene, kõik nagu preppisid mind umbes, et lihtsalt sa teaksid, et see ei ole sina, ta on lihtsalt kõigiga ebameeldiv. Et starit see põhutselt või mis iganes. Ja siis ma mäletan, et ma mõtlesin, et okei, vau, et üks esimesi töid siin, et kuidas sellega nüüd läheb, tead, et sa tead, et inimene on ilmselt nagu ebameeldiv. Aga mul oli hoopis vastu pidi, et me olime nagu, jällegi inimesed võib-olla arvavad, et nagu käib nagu mingi asi, et kõigepealt loete ridasid umbes või et ei, sa oled setile, sina lähed, teed, ja siis on tehtud, et see ei ole niimoodi, et nagu vanasti oli või mingite režissööridega, et sul lähed ja räägid nagu läbi ja et nagu, mis nüüd saab, kuidas me teeme seda, ei. Aeg, iga minut on mingi 25 000 neil on. Ja. Mm. Et kui sa fuck up, siis see oli 50 tonni praegu või rohkem on. Ja. Eks ole, taoline stseen on mingi 2 minutit või 3 minutit ja siis on ka enne, et oleme valmis, hakkame filmima, cut, teeme uuesti. Nii et seal ei ole nagu palju aega, aga David Caruso oli väga meeldiv minu suhtes, väga tore. Isegi ütles, väga hästi tegi, jah, oli täitsa hea, ja siis tegib seda, tead seda, et teeb seda prilli asju. Mm. Ja et see oli nagu, mõtlesin, et see oli täitsa äge elamus. Aga teine asja, mis mulle juhtus selle seti peale, oli väga huvitav, et mul oli see päev mingi, ma ei tea, kas oli mu närvid või midagi, mul oli kõht oli natuke lahti, tead. Ja siis ma olin nagu väiksemas traileris ja kohe see oli üks selline trailer, kus nagu vahe uks on selline, teine näitaja on siin, kus tegelikult ei ole nagu päris seen ja ma teadsin, et ma pean praegu siit olema. Ma tean, mis seal tuleb, ta kuuleb ja naine on kõrval, keda ma muide hakkasin mitu aastat hiljem, me käisime koos natuke aega. Ja kui sa seda episoodi vaatad, siis see naine seal ja meil oli väikene spark. Aga väga hea näitleja. Aga ma küsisin siis nende, seal seti peal need inimesed, kes kõiki asju teevad, eks ole, et kuuled mehed, et mul oleks vaja nagu mingi teise treilerisse saada, et ma pean kakale minema, saate aru, et kõrval on naine, ma ei saa, ma on kõht lahti. Ja siis nood nagu said aru kuidagi, et ma võibolla valetasin, ma see ei olnud niimoodi, siis ma tõesti küsisin nagu teist, et kas ma saaksin sinna minna, see oli suurem. Ja siis need elistasid minu agentidele pärast, nagu production companyst, seal ütles, et tavai, et mingid meie tee tüüd tuleb staaritseb umbes, teal ei ole piisavalt hea olla seal ja seal käia vetsused. Ja sellest tekis selline probleem, et nagu mingi CSI ja need olid castingid, me kunagi ei töötanem Johan Nurbiga, et see oli nagu, et teine asja, mida ma tahtsin, ma küsin, et kas seal on nagu muna, sellel ajal siin on nagu munavalgeid, eks oli, see oli seda nagu pop, et ära sõja, et kollast, munakollast, et sa on munavalget. Ja küsin, kas seal on munavalget ainult. Ja siis need panid need kaks asja kokku ja ma uudselt siis staaritsesin nagu nende jutu järgi. Tegelikult ma tahtsin lihtsalt kakal käia niimoodi, et tüdruk kõrval ei kuule. Igal juhul, et oli selline elamus, et David Caruso'ga läks täitsa hästi, aga nende teiste tüüpidega seal läks väga halvasti, nii et... No mõtla, kui lihtsast asjast saab siuke probleem tööd. Eks ta ole, jah? Täiesti fucking haige. No aga seal siis oli kaks siis said, seal oli üks Miami ja meil oli selline New Yorki oma ka vist, jah? Jah, vist oli, jah. Ma tegin nii, et seda siis sain New Yorki ka. Ja see oli hästi ilus elamas, sest... Ma olen kuidagi omal seotud elava, jah? Võibolla on, aga ma mängisin, mitu aastat oli vahet, eks ole, ja mängisin erinevad karakterid. Aga see naine, kes mängis seda peaosa seal, kellega mul oli see roll, tema on väga hea näitleja. Et meil oli hästi ilus. See oli üks, see osa mulle väga meeldis tegelikult, tuli alles meelde, et ma tegin seda.
et see oli nagu hästi emotsiooniline selline noh, tunded, värgid asjad, sest lugu oli see, et mul oli tema nagu õe süda, eks ole, et mul oli südame, sorry, kui ta ei ole näinud seda. Räägin kohe ära. Aga et see oli nagu spoiler alert, aga oli kift osa ja see oli tore elamus. Aga sellel naisel, ta kõigid on väga hea näitleja, ta läks kogu aeg oma read meelest ära. Ja me pidime tegema neid teike, ma ei tea, mitu korda. Ja sellepärast kaamera oli palju ka minu peal, sest ta jällegi, ei tea, mis ma nüüd ütlen jälle. Sul endal sõiksid asja ei tulnud ette või? Mul on tulnud elus küll ette, kui see läheb meelest ära tead ja lihtsalt tundub, et mingi ajus on eesti auk sees ja ei tulegi meelde ja tuleb uuesti teha. Ja tead, kus see juhtus? See oli see Arrow. See on roheline nool võibolla eesti keeles. See on üks viimased seriaale, mida ma tegin. Ja seal oli üks stseen, kus... Nad on kõik nagu peategelased on koos ühes ruumis ja mina olen nende vaenlane nüüd pikalt ja siis ma tulen sinna ja ma hakkan mingid juttu rääkima neile ja ma mingi vähemalt 5-6 korda ma olin nii mööda, et samal hetkel just kui Steven meldi, et tuleb minu ette, et ütle mulle mingit asja ja siis ma olen, no jaa ja seda Ja see oli veel mingi päev, kus me pidime varem lõpetama, sest nagu neil oli mingi puhkus just tulemas. Ja nad kõik vaatavad mind niimoodi, et nad sinu pärast oleme siin praegu tead. See oli nii, mul on higi igalt poolt voolab tead. Kui vastik tunnega. Kõht jälle. Kaks kakale minna. Olke mulle suurem peelik. Täpselt, see oli nii jama. Aga lõpuks said lahendatud, jah? Lõpus sai kuidagi lahendatud, no monteerisid kokku kuidagi, aga see oli üks neid hetki, kus ma nagu päris täppi ikka ei pannud. Õnneks kokkuvõttes kaamera peal või noh, skriini peal nägi väga hea välja, aga lihtsalt endal selline tead süümekas ja häbi, et vau, et kuidas ma ei saa. Robin mainis sinna, et CSI on üks tema lemikuid asju siin, mida ta siis vaadanud on. Mul ka siin on kaks ükst võibolla asja, mis on, millest sa oled osalenud, mis on minu väga lemmikud olnud läbi aegade. Esimene on Resident Evil. Ma mäletan, see Resident Evil 1 ja 2 olid reaas mul nagu top lemmik film. Mul olid, ma ostsin kuskilt mingid CD-sid ja mul on siia maani alles, ma vaatsin ja mul on kogu see skript meeles ja lihtsalt, kui nüüd siis mida aeg edasi läks ja muidugi, noh, kui sinu see äkki oli viies või? See oli viies, jah. Viies osa oli sul. Siis ma ei teadnud, et sa seal, noh, meie oma Eesti mees oli seal siis osaline. Kui ma hiljem seda teada, ma olen mingi mida perset, kui ma olen olnud. Räägi palun, kuidas nagu see Resident Evil'i pool teoks sai. Kas see Milla Jovovichi see väike kuulujut, mis oli, nii et ta siin eraldi palus siis setile. Kas see vastab tõele ja kuidas üldse kogu see protsess välja nägi? See läks niimoodi, et noh, nad hakkasid seda tegema ja ma läksin seda lugema, seda osa castingule. Ja see oli pull sellepärast, et ma tundsin, et see läks päris hästi see casting. Ja siis ma olin just minema Burning Manile, nagu mingi 3 päeva hiljem. Ja ma mõtlesin, et on pikad juuksed. Ma mõtlesin, et kurat, et mis tuleb maale, et ta nüüd teha, et ma olen Burning Manile, eks ole, et vai, et ma teen mingi soengu värgi asja. Ja õnneks, noh, mul üks paarid sõbrad, et vai, et lõikame sulle ka, et teha vanilla ice umbes, teha mingi siit läbi ja tolle ja tolle, et saab olema hästi nagu gift. Ja mu naine ütles kult ära jama, et jäta need juuksed pähe tead. Ja õnneks ma jätsin, sest kui ma tagasi olin Burning Man, siis mul oli uuesti nagu casting. Aga seekord oli juba niimoodi, et noh, agent ütles, et vajad, sa väga meeldisid neile. Sest õnneks ma ei lõikanud juuksed ära, sest noh, Kennedy läks ole on need pikemad juuksed. Ja siis ma lendasin, nad lennutasid mind Torontosse, kus see filmi minne toimus. Ja läksin siis sinna tegema seda järgmist nagu castingut. Et luge, ja siis ma loen nagu Milla ja Jovovichiga ja režissööriga, eks ole. Ja ta oli reaas, ma praegu mõtlen, ta oli mu childhood crush. No paljudel meist. Ja tal ei olnud meeles, et ma olin taga varem tööd teinud, aga no sest see oli väga aega tagasi. See oli samal Zoolander. Ja
aga jah, meil oli tore nagu kild ja nali ja mõnus ja siis ja ma ei tea, mis see kulujut oli, et tema mind ära rääkis selleks, aga ma olin väga valmis seda osa tegema. Mm-hmm. Ja noh, et minna tööle ja et sulle lihtsalt antakse relv nagu iga päev ja teine, et ta või, et ja kuulid ei lõpe kunagi otseks ole. Mm-hmm. Et see on nagu poisina, see on nii, et wow, sa minna ja lihtsalt ringi, et laste iga päev. Ja oligi niimoodi umbes. Et selles mõttes see oli gift ja et ma sain see Boris Kojo, kes mängis ka seal. Me tunneme teineteist juba aastast 95 või 6, et see oli hästi tore. Mm-hmm. Ja siis Kevin, kes mängis seda Barryt seal, on ka väga hea sõber nüüd. Et me olime selline hästi hea kolmik seal ja hästi äge elamus selle filmi tegemine. Mm-hmm. Kuidas vaata sellised action filmidega võib-olla on, et kas... Noh, kui te mingi relvadega seal jooksed, peate nagu ikka tegelikult imiteerima päris täpselt, et kas te, kui palju nagu preparation nagu sinna sisse läheb, on mingi ekstra treeningud selle jaoks ka või? Jah. Relvatrenn on väga tähtis, sellepärast, kui me teame, võivad juhtuda õnnetused, eks ole. Näiteks ei tohi kunagi relva lasta niimoodi, et sa pöörad, kui me näitleme praegu koos stseenis, eks ole, siis ma ei tohi relva niimoodi suunata, et see päriselt näitab sinu poole. Sest isegi kui seal on see vale mingi asi sees, eks ole. Paukpadrun. Sa võib ikka juhtuda niimoodi, et ei ole. Et see on terve tegemine, et sa ei tohi kunagi näiteks, kui ma lähen relvaga siia suunas, ma pean niimoodi tegema, eks ole. Et see rel läheb alla, nagu päris elus, eks ole. Et selles mõttes meil oli väga korralik nagu pikk nagu relvatreening, seal on special forces tüübid, kes on nüüd õpetavad neid asju. Ja siis meil oli ka trenn, nagu ma olen ise eluaeg teinud, mis on martial arts eesti keeles? Võistluskunste. Et selles mõttes, et kraav on ka eriti, seal meile õpetati väga palju nest, et ma ei pidanud väga palju nagu uusi asju õppima, aga just relvadega ümber käimine on väga, väga tähtis. Mm-hmm. Et keegi ei tee seal aiget kogemata, et ei ole niimoodi, relvad, tead, et kohe set kinni asjad, et see on väga tõsine nagu värk. Ja nagu me nägime siin just oli Alec Baldwiniga ja eks ole selle Rusty peal, et seal juhtuski õnnetus, eks ole. Ilmselt oli väiksem set, vähem inimesi, vähem tähelepanu, keegi ei vaadanud mingit asja ja inimene sai surma. Nii. Mm. Et see on relv on relv. Mm. No see on meres karm, et sellised asjad võivad jutka, et juhtuda. Jaa, no Brandon Lee, eks ole, Bruce Lee poeg läks niimoodi, et seda juhtub. Õnneks väga harva, sest jällegi... Neil on oma need liidud, eks ole, gildid, reeglid on väga, väga ranged. Ja sellepärast, sest seal on niimoodi küll, et filmis on näha ka, et me meeletud laseme. Kogu aeg. Ja see oli ka, meil on mõeldab vahest, nägu saab põleda, sest mingi teise püssist lendab sulle neid kuuma, seda tead, rauda näkku umbes tead. Aga see on nagu päris ei ole ikka After Effectsides. Ei, päriselt. Paugupadronid on, need on ikka kuum, eks ole. Yeah. Isegi sa kuuli seda asja ees, aga ikkagi on see, mis on... Kest on seal sees ja see püssiroht on seal sees. Püssiroht on sees ja kest on sees. Ja seal lendavad vahest mingid pisikesed tead asjad, värgid lahad silma sulle või midagi. Et see on nagu... Et see ei ole nagu mänguasi selles mõttes, et eriti kui keegi tüüp sul kõrval on, nagu mul oli mitu korda, siis läheb siin kuhugi riide sisse. Kat, see on nagu ebameeldiv. Aga see oli gift ja see zombid tulevad on ju ja asi käib, siis loomulikult seal on special effectsid ka väga palju, on nagu lihtsalt rohelist. Green screeni on hästi palju, aga jah, see oli äge. Mhm. No teine asi, ma arvan, siin Robin saab samastada ka, see on üks meie lemmik saateid ja võibolla kust meie sikku, muste muumor tuleb, siis võibolla ma meenutan seda fraasi, mis sa ütlesid, kannatada, sellist rünnakut me ei kavatse kannatada, ise sees maana on meil õigus kaista oma piire, on saabunud aeg kuulutada, et meiega ei saa enam mängida, neile, kes on ülbelt tegutsenud arvestamata, lõpeta lause. Ma absoluutselt ei tea, millest sa räägid praegu. Okei, me räägime. Me räägime, kas sa on nüüd see tema lause? Ja tegelikult on Family Guy. Family Guy, wow. See on nii naljakas, sellepärast, et
mulle see show ka väga meeldib. Ja kui nad kutsusid mind sinna tegema seda asja, siis... ma ei tea, mida sa räägid. siis... või põhimõtteliselt ära riski. ei, ma vist korra olen ainult näinud seda, sellepärast, et seal, noh, põhimõtteliselt räägib keegi teine nagu minust üle, eks ole või midagi ideaalist. Piiru ja reks peale. Et ma tõesti olen unustanud nii palju neid rolle ja arke asju, mida ma olen teinud, aga see oli nagu nii väike blip selles mõttes on ju. Et... aga kõige huvitame, et blippe võib öelda, nagu vähemalt minu jaoks, kui ma nagu seda siis listi vaatsin, ma olen nagu family. Ja. Aga mul tuli see üks show meil, et üks väga hea osa, mis oli väga meeldis teha, mis oli Eesti naljakas ja see, selle tegemine oli Eesti naljakas, oli Entourage. Ma ei tea, kas te seda osa olete näinud, kui te ei ole näinud, soovitan, te kindlasti naerate korralikult. Aga Entourage oli hästi äge show ja see oli sellel hetkel nagu kõige kuumem show Ameerikas pikalt. Ja me läksime koos Vegasesse nende tüüpidega, see episood nagu oli Vegases ja siis me loomulikult pidutsesime nende tüüpidega Vegases. See oli elamus, noh, kui kõige mingid suuremad staarid, eks ole, see nendega koos teete samal ajal või seal showd, eks ole, ja siis me olime vist mingis Hard Rockis värgis, noh, see on selline elukogemus nagu, et sa oled klubis ja seal on kõik ees taga, kõik sir, yes, loomulikult tüdrukud see, kolmas, neljas, viies, mida veel saaks, eks ole, ja et ja see show nagu räägib ka sellest kõigest, et see oli kõdagi nii nagu naljakas elamus kõike seda läbi teha ja siis see osa on ka väga, ma soovitan vaadata. Mm-hmm. Aga familyga aga see oli lihtsalt, et meil on vaja mingit eestlast, kes mm-hmm. loeks täpselt. Mingit asja ja stuudiusse. Ja on stuudiusse mikker ja... Sa ise seal mingite tüüpidega kokku ei puutunud? Ei. Seth MacFarlane ja kõik näed? Mm-mm. Okei. Okay. Ja. No, sõnaga, et... Aga show väga meeldib. No, ma räägin, minu huumor tuleb seal see ja see ei ole vahepeal kõige tore. Ei olnud glamuurne töö üldse, lihtsalt boksi studiosse, loed ära 10 mintsi ja aitäh selle paycheck. Ja. paycheck. No sul on siin, ma natuke kodus lugesin mingid asju, sul on siin päris mitu huvitavat sellist võibolla... huvitavad seika. Siin, noh, nagu nüüd uudistes oli, ja siis Nublu oli siin kuulsa neiuga ühel mingi Tomorrowlandil. Ja Tomorrowlandil siin Uugas. Ja selleks oli siis päris iltuna, aga tegelikult siin lauas istub mees, kellel oli isegi veel natuke privilegeeritum moment päris iltuniga viimeid kurssi, mis teema sellega oli. No see oli ajal, kui Päris Hilton oli top. Päris Hilton. Ja. Päris oli, Kim oli siin, ja, Päris ja, oli siin. Ja see oli huvitav sellepärast, et noh, nagu ta ise ka räägib, eks ole, ta oma hääle nagu muutub normaalseks nüüd. Ja et samal ajal nagu ta mängis seda kogu aeg, eks ole, keegi nagu ei näinud Päris Hiltonit. Päris. Et selles mõttes oli see huvitav, et noh, Päris Hiltoniga noh, me tegime niimoodi stseeni, et no mõistusime laua taga ja kui oli tema kaamera oli minu peal, eks ole, siis ja tema peab oma neid ridu ütlema sõnasid ütlema, samal ajal oma selle Blackberry peale või asja peale, et noh, et täiesti puutub, no sa mängid lihtsalt õhuga, on ju, et ja režissööri sõtab katt, et päris kallis, et kas oleks äkki võimalik nagu samal ajal, kui sa teed seda, nagu ütled oma sõnu, nagu ridasid nagu Johannile ka nagu silma vaadata, et see kindlasti aitaks teda. Jah, loomulikult jah, ta või, teeme uuesti. Poole pealt, poole stseeni pealt, jah. Et ta tõesti armas inimene, eks ole, aga näitlemisest ja arusaamdel oli sellel ajal täiesti puudum. Ja noh, aga hästi armas inimene, ütleme on ju. Ja ta lennutas, kutsus meid oma sünnipäeva peole Vegasesse. Läksin parima sõbraga ja lendasime tema privaat lennukiga Vegasesse. Ma usun, et see story võibolla on hea. Kus see peale võeti siis? LAX-is. Okay. Lähed selle nagu era lennukite jaoks, on oma nagu zoon. Ja no, era lennukas sa võid telefoni ka võtta, eks ole. Ja siis ma nägin seda hetke, kui me lendame päris Hiltoni sünnipäevale, kui tema võttis telefoni vastu ja keegi ütles talle, et Kim lasi välja selle sex tape. Ta oli päris pahane. Samal ajal?
päris pahane. Ei kutsunud teda oma sünnipäeval enam. Sest ta ilmselt teadis, et see muudab kõik. Sest see oli tegelikult see, kuidas tema kuulsaks sai. On ju. Ja Kim mis vaatas, et jah, business plan on ju. Sest see oli see, kuidas Kimis sai Kim. Eks ole? Et ole, too sünnipäev siis ta Kimi ei kutsunud. Kimi ei olnud Vegases. aga selles seal oli eeslid ja need, mis need on eesti keeles? Inimesed, kus on nagu väga lühikesed. Midgetid ja tüübid ja kostüümid ja värgid ja asjad. Ja full on. Full on. Sõltus selle ees selles mõttes. See läheb selle. Jaa. Seal oli igasugust, seal toimus ikka kõik. väga palju mäleta sellest midagi, aga tean, et oli tore. Panisid kuskil hotelli ka või magasid kaisustel või? Ei maganud kaisustel. Tead, ta ei olnud minu tüüp. Või mis on eesti keeles? Ma ei tea, tüüpe. Ja selles mõttes, et ta ei olnud kunagi nagu see, kes nagu erutas mind selles mõttes. Et eriti sellel ajal, kui sa rääksid pärisega sellel ajal juttu, siis see oli... Pärisasjadest. kui sa pärisest pärisega rääkisid, pärisega, oota, kuidas see nüüd ongi? Päriselt pärisega. Kui sa rääkisid pärisega pärisest, siis see on võibolla jutuajamine. Kui sa räägid mingist teises asjast, siis nagu ei olnud, eks ole. Aga jällegi, ta oli noor inimene, kogu meedia, kõik asjad on sinu peal, eks ole. Nii palju, kui ma olen kuulnud, ma olen pikalt teda näinud, aga ta on väga palju muutunud. Jällegi, tänu sellele ma arvan ka, et ta ei ole enam nagu päris Hilton, kes ta sellel ajal oli. Nad on vaja, kõikidel on vaja, kui sa oled olnud mingi tip, eks ole, ja kõik on yes, ainult kukkuda. Sellest sest aru saada, et ma ei olegi nagu maailma naba, eks ole, et on teisi inimesi ka ja mingid teised asjad on tähtsad ka peale minu. On ju. Mm-hmm. Nii et paljud inimesed, kes väga noorult väga kuulsaks saavad, kahjuks elu ei ole nagu lihtne kerge, on raske. Mm-hmm. Kuidas sellistel... kui sa mõtlen, kokkutulekutel, mingitel sünnadel, seal tulevad hästi palju celebrityid ja kuidas see võib olla nagu see suhtluspool on? Kas seal on nagu sõike, kõik on nagu sõike natuke fake maailm või on ka ikka sõikseid inimesi, kes on nagu päriselt nagu hingega sees? Et tahavad teada nagu päriselt, kus läheb. Ja just, et ei ole lihtsalt see, et tea näo ja lihtsalt pöörad ümber saad mingi seven kõige. Ma arvan, et see väga olene. Kui sa oled Hollywoodi, nagu mõtlete Hollywoodi just asju, üks asja, mille pärast ma ei sallinud seda. Ja ma lõpetasin joomise ära, kui ma olin 21 ja ma joonud alkoholi 16 aastat, eks ole. Et ma arvan, kui ma oleks sellel ajal võibolla joonud nagu alkoholi, oleks kergem olnud endal pidudel käia ja olla seal. Aga kuna ma joon, siis ma näen kõigest läbi kogu aeg. On ju. Ja seal on ained, asjad, värgid kõik käib kogu aeg, sest inimesed ei olegi nagu ausad või päris, sest kõik on mäng. Kõik on, väga palju on seda, et tere, jah. Ei, tähendab, jah. Ei, see on gift, jah. Et kogu aeg on see, et kus on keegi tähtsam, rikkam, kuulsam, eks ole. Ma pean sinna nüüd minema, et tollega rääkida, et saada nagu sinna. Et see on väga nagu transactional selles mõttes, et sa kogu aeg käib nagu kuidas ma saaksin ülespoole. Rohkem üritatakse nagu networking on, ja loomulikult üks asi, mis väga raske alguses oli Ameerikas, mul aru saada sellest Eestist olles ja Soomest olles oli see, et kui öeldust, great, et tavai, teeme lõuna või saame kokku, see ei tähenda seda. Et kui teile öeldakse seda Ameerikas, siis see ei tähenda seda. We should get together. Love you, man. Love you. You're great. Great. Eks ole? Ja love you mean it. See you around. Põhimõtteliselt see ei tähenda mitte midagi. Ja siis ongi, et aru saada sellest, kes on päris ja kes ei ole. Ja sellega on natuke aega, sest kultuur on teistmoodi nagu Hollywoodis. Ja kõik mängivad seda mängu, see on nagu osa asjast, eks ole. Kellegile sa ei ütle kunagi nagu, mis sa päriselt tunned, sest sa ei tea kunagi, kas sul on kunagi seda suhet vaja ja inimest vaja. Et kõik on nagu väga nice, aga samal ajal see ei lähe kunagi sügavale, eks ole. See ei anna kellegile võimalust nagu kasutada mingit asja nagu enda vastu ja nii edasi. Et see mäng kunagi ei meeldinud. Ja ma ei oskanud või tahtnud võibolla osata seda õppida, et sest see oli kuidagi nii võlts minu jaoks. Ja õnneks ma võin öelda ka seda, et
mul on väga palju sõpru, kes on ka näitajad, kes on väga ausad ja väga õige nii-öelda või väga ehed või on see sõna võibolla eesti keeles. Et, aga väga palju on seal see mäng. Mm-hmm. No, ma tahaks tegelikult nagu päriselt teada, sa tahad rääkida veel mingist sellest minevikust? Jah, mul oli üks lihtsalt üks jälle, kui me siin pärisest rääkisime ja siis üks seik, mis ma veel lugesin, sul oli siin 96. aastal üks lihtsalt ma loen lõgukas, et Pariisis modellid, et teinud urb kohtus aastal 1996, siis kui mina sündisin silmi pimestava Aafrika printsessiga. Aha. Meil oli tuline paaripäevane suhe ning enne naasmist New Yorki ütlesin kaunitele, et aitäh, väga tore oli ja kõike head, pajatab mees. Võibolla sa võta siit üle ja räägi, mis edasi sai. Mis teema sellega oli? Kuule jah, see oli väga huvitav elamus. Üks kõige ilusamaid inimesi, keda ma olen kunagi näinud, et no, kõik oli lihtsalt nagu barbi nukk, nagu ilus must barbi nukk, eks ole. Aga no, ma ei tea, mis osa sa, mis ma siin rääkida tahan või millest ma räägin, aga ta üks päev ilmus, ma ütlesin, et või, et noh, ma olin eks Pariisi showdel, saime kokku, seal oli see need fashion showd ja me noh, tavaliselt oligi nagu sa modellina läksid kuigi Milanasse või Pariis või kuigi Londonisse, siis oli mingi kirg, eks ole, paar päeva või nädal aega ja siis oli või, et aitäh ja kõik head ja näeme jälle ja ma kunagi nagu ei öelnud, et sellest saab umbes meie, saab mu soulmate, eks ole, ma ütlesin, et või, ma olen siin nädal aega, et teeme ja et ja tegime ja oli tore no. Ja siis, aga see tibu kuidagi arvas, et seal on midagi rohkemat. Uh-huh. Ja siis üks päev New Yorkis mul on eks ole kodu ja ukse kell, ta on ukse lahti, kofritega tibu. Et wow, et mis nagu, mis sa siin nüüd siis teed? Ja ma kolin sisse, et no meil on ju elu ja me ju mis me ju mis, et no et aga no ma ei oska nüüd öelda ka, et mine nüüd ära, eks ole, et on tulnud sinna ja siis okei, tule siis sisse ja siis no, see oli selline, ma pidin New Yorkist ära minema selleks, läksingi ja leisse ära, et no, nagu lahti saada temast. Sest tema oli otsustanud, et mina olen tema mees ja meil on kooselu ja et see oli terve nagu ja täiesti, no ei, sa räägid inimesele, ta ei kuule, no. Ja sa, nii et see oli väga... väga huvitav elamas. Wow. See oli veel mingisugune Pariisi värk selle, siis sa ütlesid, et sina enam Pariisi naistega ei tegele. Jah, see teine kord ka oli ja, neiu, kes oli stewardess ja meil oli väike kirg Pariisis, oli üks teine kord ja siis ma olin Londoni lennuväljal ja siis lendamas tagasi nagu koju ja siis keegi pani nagu tagant poolt, pani nagu käed silma ette niimoodi, et surprise! Mis siin toimub, mingi sõber ta lendab ka tagasi ja vaatanud, kes sa, sealt sina, tšau, mis sa teed sinu? Mis toimub? Ma lendan ka New Yorki, ma sest, vau, mis teed seal? Tulen selle külla. Kus sa sama lennuki peale? Jah, sinu kõrvalist. Oh my god. Et oli nagu orgunni nendele, ta on süsteemis sees, ta näeb, et pileti, et istub minu kõrval, lendame koos New Yorki, et... Ma ei tea, ma vist teen väga hästi musi või midagi. Sa oled ikka südamete murdjana. Kunagi ammu, noores peast. Ja. Nii, aga tegelikult ma arvan, et sa tahad ise ka väga rääkida ja ma ei tahaks tegelikult väga aru saada sellest maailmast, kus sa praegu lähed sees. Mm. Püramiid hingamine, sul on äge kodu leht, ma vaatasin. Tõesti näeb hea välja, sa saab kõike sinu kohta lugeda, kes soovib. Ja pyramidbreath.com on see adress. Mida see endast kujutab? Kas mingi retriit? Mis asi see täpselt on, et me saaks ka nagu sellest maailmast veits aru, sest me käisime Palil Andreiga ühes... Joogatunnis. Ei olnud, oli joogatunnis. Mingi Pali, mingi joogavärk. Ja mingi hingamine, ma ei magama. Okei. Aga mul oli päris hea olla, mul oli päris hea mõni ka see, et keegi äratab mind üles. Ja kas see on see põhivärk, millega sa praegu nagu tegeled? Ja, praegu ma tegelen, no püramiid hingamine on üks nagu,
mis on eesti keeles nagu pillar või üks nagu nendest põhiasjadest, mis kuulub iga asja juurde, mida ma õpetan, eks ole. Kuidas olla, eriti meesele just on see, et kuidas olla usaldatav mees, eks ole. See, et sa, mida sa tunned enda sees, mida sa ütled, on sama. Et sa oskad ennast väljendada ausalt, niimoodi, et sa teed teisele haiget ja sa teed ise endale haiget, eks ole. Kui raske on, näiteks mina tegin oma seas, varem nagu väga raskeks inimestele minuga aus olla. Et kui mingi asi, mida mina tegin, sulle ei meeldinud, ja siis ma tegin kindlasti nagu haiget sulle, mitte füüsiliselt võibolla, aga need eriti nagu suhtes, eks ole. Et selleks, et sa enam ei ütle seda, et mingi asi ei meeldi mulle. Ja väga paljud suhted on sellised, inimesed ei ole nagu oma vahel ausad. Ja tänu sellele me ei ole lähedased. Ja need praktikad, mida ma õpetan, on just selleks, et kuidas me saame sellest vanast programmist välja, et luua rohkem intiimsust, armastust, ühendust, eks ole. Kuidas me saaksime tunda ennast Jumala nagu relaxilt oma vahel. Et ei ole niimoodi, et ma pean olema mingi õudselt siin näitama, kui kõva mees ma olen või kardan või et ma oskan nagu väljendada ennast. Ja mis mulle püramiid hingamise juures väga palju meeldib, on see, et sa saad väga kiiresti, sa kindlasti jää magama, ja sa saad väga kiiresti seisundi kätte, kus sa nagu tunnetad seda, et sa ei ole lihtsalt oma meel, sa ei ole lihtsalt oma identiteet, sa ei ole oma lugu. Sest väga paljudel inimestel on näiteks lugu, et, no, et elu on raske, ma ei saavutu kunagi midagi, ma ei ole piisavalt armastatav, ma ei ole piisavalt hea, ma pole piisavalt tark, ma pole piisavalt rikas, ma pole piisavalt noor, ma pole piisavalt vana, bla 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 bla. Ja kõik need asjad hoiavad meid nagu mingis omas kohas ja see süsteem on ehitatud just niimoodi või see meetod, et sa suudab meelda nagu mitte lihtsalt siin ajus, et ma vist tundsin midagi, aga kogu oma olemusega sa tunnetad seda, et sa oled midagi palju rohkemat. Eks ole, et sa, ja kui sa mäletad seda nagu oma kogu olemusega, siis hakkavad tekima paljud uued võimalused, kuidas elu nagu haarata või kuidas elada elu niimoodi, et sul tore on, et äge on, sa teed seda, mida sa armastad, sa usaldad universum, et sa usaldad seda ja kõik asjad juhtuvad sinu jaoks, mitte sinule. Ainu. Et elu juhtu sinule, sina juhtud elule. Ja see on lihtsalt nagu mindseti shift, eks ole, et sa saad elada tõesti, sest aeg ei ole meil pikalt antud siin, on ju. Et mida sa siis teed selle ajaga, kuidas sa elad oma elu, et kui see päev kätte tuleb, kas on su nooruses või loetavasti, kui sa oled väga vana ja sa oled palju elanud, et sa, kui sa siit ära lähed, sa tead, et sa tegid oma parima, et sa oli tore, et sa oli äge, kuidas inimesed sinust räägivad, on, et sa olid vingi mees, eks ole, või naine, eks ole. Et sa jätsid ennast maha mingi hästi hea sellise asja, mis teistel on ka, et vau, see inimene elas, tead. Et see on see, mis minu jaoks väga tähtis on ja mul on nüüd tulemas ka siin, me õpetame naisega ühte retriiti, mis on just august 18-20, siis mul on meestekast tulemas augusti lõpus, kui te tahate tulla, august 20, vist ei ole vist tagasi või olete, 25-27 on vist. Et just jõudnud. Kohe lõnuvalt, eks ole. Aga ja siis ma teen väga palju tööd ka nagu onlineis ja ma septembris alustan, ongi usaldatav mees nagu Trustable Man, nagu online container, et õpetada meestele ja noortele meestele ja vanematele meestele seda, kuidas sa saaksid enda käitumist ja arusama muuta niimoodi, et sa ei ootaks, et keegi teine peab sulle andma armastust või julgust või kuidas sa ise enda sees tekitad seda, eks ole. Et sa saad tunda ennast hästi oma kehas, julgelt. Ja mis on need praktikad? Ja ma olen selles maailmas pikalt olnud üks asi, mis tõesti nagu teeb seda vahet sisse, on see, et kas sul on või ei ole praktika, sinu praktika, mida sa teed iga päev. Ja see ei tähenda, et sa pead mingi tund või kaks istuma, tead, silmad kinni ja proovida mediteerima, vaid et teha mingid asju, mis on toredad, ägedad, füüsilised, toovad energiat juurde, mitte sa jää magama. On ju. Mm-hmm. Ja siis sellest kohast sa hakkad looma oma elu. Sa räägid palju vaata sellistest nagu, mehe naise vahelisest armastusest, üksteisele nii-öelda läheduse pakkumine ja kõik see, et milline sinu arvates peaks üks nagu õigem mees olema nii-öelda oma elukaaslasele, näiteks siis naisele, et milline see mees nagu olla võiks või peaks sinu arvates? Minu arvates on see selline mees, kes oskab
kes ei karda oma tundeid ja kes ei karda naise tundeid. Kes ei karda olla aus. Eks ole isegi rasketel hetkedel, vaata siis, kui naine küsib su käest midagi, on ju. Kas sa tegid seda või tein näiteks või... Või ja sa tead, et võibolla tal on päevad praegu, täna on raske päev olnud, eks ole, ma ei, kui ma ütlen seda, siis toimub torm, eks ole, siis toimub kaklus praegu. Aga kui sa oskad ennast väljendada ausalt, siis naine usaldab siin, sest naised alati teavad, nad teavad, ma ei tea, kuidas te teate, aga nad teavad, sest nad on palju tundlikumad, kui meie oleme, eks ole. Me võime nagu ära seletada peas paljud asjad, aga naised tead, lihtsalt tunnevad, on ju. Ja et kuidas sa oskad olla aus alati põhimõtteliselt ja kuidas sa oskad seda ausest väljendada armastusega. Et sa ei süüdista või häbista kedagi teist sellepärast, et sa ei tee temast tema probleemi nüüd või kellegi teise, et sa ei süüdista kedagi teist või sa võtad enda peale vastatuse, eks ole? Sa vastatud ise enda eest. Ja isegi kui on rasked hetked, siis need rasked hetked loovad rohkem intiimsust. Ja omavahelist nagu, mis on trust eesti keeles? Usaldus, täpselt. Sellepärast, et su naine teab, et sa oled alati temaga aus. Isegi siis, kui sa oled teda petnud, kui sa oled teda valetanud, kui sa oled mingit sigadust teinud, eks ole. Ja eriti siis, kui ta usaldab, et sa rääkisid talle tõtt, siis kui ta saate sellest raskest hetkest üle, ta usaldab sind nii palju rohkem. Ja tänu sellele teie suhe on nii palju ägedam ja kõik on võimalik. No, kui inimesed usaldavad teine teist ja te olete ehitanud selle fundamendi nagu usalduse peale, siis hakkavad tekima need asjad, et mida me siis võime veel teha elus, eks ole. Kuidas me saame mängulikust, elujõudu, huvitavaid elamusi tuua oma ellu, võibolla isegi seksuaalselt nagu suhte väliselt, eks ole, sest me usaldame teine teist täielikult. Ja see on... Ausalt öeldes, kõige parem tunne maailmas, mida ma olen kunagi tundnud. Ja et ma tean, et meie suhe on ma olen pühendanud nagu teineteisele selles mõttes, mitte, et kõik teised asjad ära oleme blokkeerinud, aga lihtsalt me oleme teineteisega nii ausad ja armastame neist nii palju ja respekteerime teineteist nii palju. Et tänu sellele kõik teised ägedad, huvitavad elamused on võimalikud meie elus. Kas sa nagu ise... eeldad ka midagi naiselt, et tema sulle midagi pakuks või teeks või see lihtsalt kuidagi sa ise üritad nii-öelda parim versioon sinust olla oma naise jaoks ja siis sa kuidagi kõik mingid muud asjad tulevad naturaalselt. Meie oleme teinud otsuse, et meie mõlemad mängime 100% või 110% seda mängu teine teisega või mitte mängu, vaid me oleme teinud nagu otsustuse, eks ole, ja tehingu ja et see on meie nagu me loome kõik asjad selle pealt. Ja alguses, noh, võibolla inimesed ei julge, eks ole, nad ei oska, sest see on nii teist moodi, sest väga vähe sa näed maailmas seda, et inimesed elavad niimoodi. Et noh, et ma küll ei võinud öelda, et see on, kui ma seda ütlen, siis on ju. Ja et väga palju on nagu siis mitte öeldud asju, mitte väljendatud emotsiooni. Ja tänu sellele alati me läheme teinedest nagu kaugumale ja noh, meie oleme teinud selle otsuse, et meie elame niimoodi ja meil on väga palju kliendid, inimesed, sõbrad, kes ka on otsustanud samamoodi elada ja tänu sellele nende elud on ka muutunud nii huvitavaks ja nagu rikkalikuks selles mõttes, et sa tood nii palju elamusi kogu aeg juurde oma ellu, sest sa ei pea blokkima asju ära sellepärast, et kardad. Et kui on inimesed on nagu teavad, et see on võimalik, ja on olemas näiteks eesti keeles väga, väga hea raamat praegu, mis tuli eesti keeles välja, mille nimeks on Teadlik armastus. Gay and Kathleen Hendricks on autorid. Ja üks see, kui oleks nagu suhtlemise biibel, ma väga soovitan inimestel lugeda, see on geniaalne raamat, see on meie õppisime nii palju sealt. Et kui me ainult teaksime, mis võimalik on ja kuidas päriselt saab elada ja oma aega siin peeta ja suhtes olla, siis... Kõik kindlasti teeksid seda, sest see on nagu peak life experience over and over and over again. No, sa arkad hommikul üles, elu nii tore, nii gift, tahad juhtu magala, wow, elu nii tore, nii gift. Sest sa oled loonud selle nagu põhja sellele, mille peale siis ehitada kõik need teised asjad. Sa
ütlesid, et sa vist oled mediteerimisega tegelenud mingisugune väga, väga noorest peast hakkasid. 14, jah. Ja, et, ja endiselt teed sinu igapäevaselt seda. Tead, kuidas see nagu välja näeb, et mis mediteerimine võib kõlada nagu sõike hästi segane värk ja võibolla mingisugune raske väga, väga, jah, et raske. Mis asi, miks ma peaks nagu lihtsalt olema, aine, aga võibolla sõleta lahti inimestele, kes ei ole sellega nii hästi kursis, aine, et mida sa täpselt ise teed. Meditatsiooni versiooni on noh, tuhandeid, eks ole, need on nii mitu erinevat ja traditsioonilne meditsioonitreening on võib päris raske olla, selles mõttes, noh, eriti tänapäeva maailmas, kui meie, noh, attention span on mingi 3 sekundit tead, et noh, et kogu aeg scrolli mingi teine asja, nagu nii raske on nagu siis lihtsalt silmad kinni istuda või lihtsalt olla. Et nagu see meditatsioon, mida ma tegelisin sellise meditatsiooniga pikalt, aga see oli alati nagu sa tööle tead, noh, sama nagu hingamine on nagu breath work, eks ole, sa hingad ja see on raske ja pikalt. Ja mina muutsin selle nime üle, niimoodi see on breath play, eks ole. Ja meditatsioon on nagu väga aktiivne meditatsioon, et sa kasutad ja aktiveerid oma kujutusvõimet selle ajal. Et luua läbi nagu kvandi universumi või läbi oma kujutusvõime, nagu me teame, kujutusvõime on meie kõige suurem jõud, eks ole. Mida me ette kujutame, seda me loome kogu aeg. On ju. Et kui mina teen hingamist, esimene püramiid hingamise asja on nagu, et raputame keha üldse lahti niimoodi, et saame energiana nagu lähedale, eks ole, oma emotsiooni aktiveerime niimoodi, et me karjume ja kisame ja me teeme sellised asju, tead, et lasta nagu see viha, valu, kõik asju nagu enda seest välja energiana selleks, et nüüd seda energiat kasutada, sest energia ei lähe ära või et see energia lihtsalt muutub, nagu koosseis muutub. Ja kui me õpime muutma energiakoosseisu, kui sa võtad oma viha ja valu, eks ole, ja oma pettumused ja muudad selle lihtsalt puhtaks, ilusaks energiaks, loobaks energiaks, siis mis sa saad luua sellega on täitsa imed. Ja et minu meditatsioon on selline, et ma teen selle energia nüüd selliseks, siis ma hakkan visualiseerima oma tulevikku või oma oleviku, eks ole. Ja ma näen, et ma elan elu ja ma tunnen samal ajal, et ma elan kõige vingemat, ägedat, erakordset elu. Ja kui ma vaatan oma elu, siis ma elan seda. Aga ma tahan veel. Ja siis see ongi nagu meie jõudu ja kujutusvõimete aktiviseeriv meditatsioon on väga aktiivne. Ja tänu sellele see on nii tore teha. Sest see tunne, kui sa lähed läbi, esiteks lähed oma tunnetele lähedale, tunned need vihasid asju värke. Ja siis kui sa välja tuled teised poolt, siis on nii hea olla, tead, nii mõnus olla. Ja siis sa tead ka nüüd, kuidas seda energiat panna nagu, mida ma loon selle energia, mida ma teha tahan, eks ole. Ma nägin ennast tulevikus, ma olen oma mingi lennuk, eks ole, või ma olen Ameerikas, ma teen seda, toda kolmandat. Nagu me varem rääkisime, see palve, mida ma tegin, eks ole, kui ma Soome tagasi läksin, töötas. Et seda on väga tähtis teada, et need asjad, mida me teeme ise enda sees, kuidas me loome energiaga siin välismaailmas, noh, väljaspool meid, hakkavad asjad tulema meie poole. Me tegeme ennast nagu magneti selleks, et jõuda nagu edukamaks, rikkamaks, ilusamaks, toredamaks, ägedamaks, kõike, mis, no, mida me tahame kogeda, eks ole. See tuleb seespoolt välja poole, mitte väljaspoolt sisse poole. See elamus. See on tähtis teadmine. Ja see on seda, mida me tahan inimestele ka jagada ja neile seda meelde tuletada. Sest kui sa seda teed, siis kõik on võimalik. Kuidas sul võib-olla nii-öelda tavaline päev võibolla välja näeb, et ärkad üles, sul on mingi oma hommikune rutiin, mis kas teed trenni, jalutad, mis iganes sul on, et võibolla käi see oma tavaline päev läbi. Jah, tavaline, okei. Okay. Iga päev on erinev, aga selles mõttes, et hommikul me juba rääkisime kakamisest, ma käin kakal, eks ole. Joon vett, joon kohvi, käin kakal. Teha nagu süsteem puhtaks ja siis me teeme oma praktikat, et me teeme oma hingamist ja meditatsiooni koos, naisega, sest ma olen tavaliselt koos. See on raudpolt iga päev siis, jah? See on iga päev. Ja sellepärast, sellepärast me peame seda tegema, sest on nagu mingi muidu jumal saada meid põrgusse, eks ole. Me teeme sellepärast, me näeme, kuidas see meie elu muudab paremaks kogu aeg. Ja on ka hea tunne seda teha, on ja see on mõnus, see on äge, see on tore, see on erutav, see on selline, ma saan kisada, karida, liigutada ennast, teha hääli ja siis visualiseerida, kuidas mu päev välja näeb, kuidas mu järgmine kuu aega välja näeb, kuidas mu elu välja näeb, eks ole.
ja me loome nagu seda koos. Iga issande päev me teeme, tavaliselt me sööme midagi või teeme trenni enne kui me sööme. Ja iga päev me tavaliselt käime ka jalutamas. Ja kui me käime jalutamas, me teeme tänulikkuse nagu palvet või tänulikkuse loovad sellist asja ka. Me ütleme, et milles me tänulikud oleme. Me ainult ei räägi seda. Ta, ma olen tänulik selle eest, et täna on päike. Me tunnetame iga keha osaga seda. Ma olen nii tänulik, et täna on nii äge päev. Ma olen nii tänulik, meie elu on nii äge. Ma olen nii tänulik, me oleme koos, me oleme praegu siin ja ma olen nii tänulik. Et meie järgmine see asi, mida me loome, on nii kift ja vinge. Kõik inimesed, kes on vaja on, et seda luua tulevad meie juurde. Me leiame teinedest ja me armastame neid, me arvastavad meid. See on nii vinge äge. Ja me loome nagu enda see seisundi, eks ole. Jällegi nagu kvandi või mis iganes. Kus see magnetiseerub siis selle energiaga, nii et kui need inimesed kuskil elavad ja on, midagi praegu toimub, see on umbes nagu tõmbad neid asju vajalike energiad enda juurde, eks ole. Me teeme seda iga issanda päev. Ja väga tähtis, kui sul on kaasa, eks ole, kui sa oled suhtes või sa elad teiste inimestega koos, kui sa väljendad ennast, milles sa tänulik oled. See toob nii palju armastust ja toredat nagu tänulikkuse tunnet teie ellu. See on nii vajalik. Me võime mõtlema neid mõtted vahest, aga kui sa ei ütle neid välja. Me kõik tahame, et mina ka olen tähtis ja mina olen ka nagu teen siin midagi, eks ole. Kui sa väljendad niimoodi ja sa teed sellest harjumuse, nagu meie oleme teinud, siis see toob nii palju positiivsust juurde. Taasest me õpetame. Meil on kliendid, kellega me töötame. Me töötame palju näiteks teiste baaridega. Ja siis me loome ka oma neid järgmiseid nagu konteinereid. Eks ole? Meil on tulemast konteiner nagu, konteiner või eesti keeles ole õige sõna, aga nagu mingi 3 või 5 kuune mingisugune package ja mis me siis inimestele õpetame, eks ole, see on online'is tavaliselt. Ja mis meie järgmised retriidid on, kas Ibiza, Mehikos, kuskil mujal. Ja kuidas me saame jällegi tuua neid teadmisi ja asju teiste inimesteni, eks ole. Siis meil on tulemas ka järgmine püramiid hingamise õpetajate väljatreenimise retriit, mis on järgmine aasta, et meil on nagu paljud asjad, mis on nagu rauad tules, eks ole, ja siis kuidas need kokku panna. Ja siis interviud, värgid asjad, mis meil on. Ja siis Mindvalleys kohtusime ka meeletult erakordselt inimestega vaatama, kuidas me saame koos rohkem luua midagi ägedat. Ja siis tavast on väike seksike, eks ole, mõte väike võibolla, aga väike seksuaalne, sensuaalne hetk. Sööme, joome, oleme õnnelikud, oleme tänulikud ja loeme. Me loeme tavaliselt, siis mingi tavaliselt õhtupoole vaatame mingit showt ka, praegu hakkasime just Witcheri kolmandat seda seasonit vaatama. Mm. Et see on eriti nagu Rachel'i jaoks, nagu downtime. Ja siis tavaliselt õhtul ma loen mingid ulmekaid alati, ma olen mõeldud ulmekad, nii et ma olen fan. Tõs on, kas sa oled oma elu ikka nii-öelda naisega ühendanud ja kõik on, tema pushib siin nagu veel rohkem tegema ja on see õnnelikkuse nagu see teejuht. Ma olen, kui ma näitlejana töötasin, eks ole rohkem, siis kui sa oled seti peal, sa oled kuskil koos, sa vedad nii vähe aega koos. Sa oled seti peal vahest mingi 18 tundi või midagi. Pikad päevad tead. Ja et see, et kui sa leiad inimesega, kelle sa saad koos olla, kelle sa saad koos luua, me loome nagu endale ise oma ajakava, eks ole, oma elukava. Ja see on nii äge, sest me ei lähe kogu tööle, eks ole, meil ei ole kõigi post, kes ütleb, et vajad sa 8 või 9 või 10 tundi nüüd siin, teed seda asja. Me loome seda nagu ise, ise enda jaoks. Ja siis kuidas me loome seda on just niimoodi, et kuidas see oleks kõige giftim, kõige ägedam, kõige nagu, kõige rohkem saaks seda tunnet, et kui sa õhtul magama lähed, sa võid nii tänulik olla selle päeva eest. Et täna sai nii palju kogeda nagu erakordselt midagi. Kas te müüte siis koos naisega näiteks neid subscriptioneid kodukel või kuidas see asi nagu välja näeb? Et kuidas nagu tava inimene saaks? Jaa, tähendab, meil on erinevad pakkumised. Üks kõige parimaid nagu pakkumisi, mis mul on, ma väga soovitan inimest, kui on just püramiid hingamisega tahad tegeleda, on Boone
.tv Pyramid Breath, aga see on jällegi minu websiteis Pyramid Breathis ka olemas. On lihtsalt ühe 250 video ja ma iga päev teen, iga nädal teen kaks nagu laivi ka, et kaks videot tuleb juurde iga nädal. Lihtsalt kuidas hingatakse, kuidas seda asja teha. Ja siis teised asjad on meie retriidid, eks ole, mis on Eestis meil tulemas, mis on Eesti hindadega, sest tavaliselt need on palju kallimad. Nii et kui inimesed on huvitatud, siis Facebookis on olemas, Instagrami bios on olemas. Meie, tegelikult meie websiteil vist praegu isegi ei ole need üleval. Ja, aga üldiselt Instagram on üpeski hea nagu viis meid jälgida ja meil on alati teemeliku storiesid ja asjad, mida me, mille, mis meil tulemas on ja mis me nagu pakume ja nii edasi, nii edasi. Aga me, meie soov on see, et me saame kõikidele inimestele midagi anda, kas on ilma rahata, kas on väga väikse rahaga, kas kellel on palju vappida, vai teeme, eks ole, hästi palju vaid, teeme ka, et ei ole siis asjad, et mul ei ole raha või et asjad ma ei saa nagu kogeda, eks ole. Et me oleme väga tänulikud selle eest, et me saame jagada neid teadmisi, mis meid on teinud väga, väga õnnelikuks. Ja iga päev see asi toimib, me oleme üle 10 aastanud koos, eks ole. Me oleme rohkem armunud teinudesse kui kunagi varem. Seks on parem kui kunagi varem, meie suhe on parem kui kunagi varem, meie elu on huvitavam kui kunagi varem. Ja see ainult läheb nagu, meie mantra on better and better forever and ever, eks ole. Et ei ole niimoodi, et praegu ole piisavalt, vaid lihtsalt usaldada seda, et see võib isegi veel parem olla, come on, et mis veel on. Ja ongi järgmine päev tuleb, et wow, kuidas see veel parem on kui eile on, on ju. Et lihtsalt see usaldus ja selles kohast elamine ongi üks minu arust kõige tähtsamaid asju aru saada. Ja kui sa sest aru saad, et see võimalik on, siis selles kohast elada. Ma alustaks kohe looga tegelikult. No, ja ma tahan seda lugu kindlasti kuulda. Ja iga kord, kui ma seitsin siis mandri peale Hiiumaalt, siis Haapsalu raute jääb mulle täpselt nende tee peale. Mm-hmm. Minu silmad ei ole näinud, et sa oled kunagi ükski rong välja läheks, sest mm-hmm. seal ei toimu mitte midagi. Okay. Kunagi viis on raute enam ei vii. Mm-hmm. Aga rong oleks see, mis oleks tegelikult meid hiilastena päästnud niimoodi, et me oleks saanud normaalse kiirusega Tallinnasse. Oleks see. Jõgeval oli asjad teistmoodi, no. Ma sealt ikka rongi liigub täpselt nii Tallinna ja Tartu vahet. Ma olen päris mõnus. On, sa oled sõitnud palju. Oi, ma vist elasin mingi aeg rongis isegi. No, siis ma lihtsalt tahan, sul elasid kohe või? No, põhimõtteliselt. No. Sul oli vagamiskoit seal või? Peaaegu. No, nüüd on lihtsalt Andrei, 2030 aasta läheb elu palju lihtsamaks. No nii, miks ta läheb? Miks ta läheb? Me hakkame sinuga sõitma. Selle asja pärast seal või? Selle asja pärast siin ekraanil. See on siis? See on Rail Baltica. Mm-hmm. Ja 2030 on Rail, mis me sinuga täpselt niimoodi, et Ülemiste keskuse juurest. Tee ühe juurest, seal on no, Ülemiste keskus, tee üks. Mm-hmm. Seal tuleb suur Rail Baltica terminal. No nii, ja kui me saame sõita? Jõgevale? No minu pärast saab teda kasvi Jõgevale, aga me saame sõita, me võime sõita Varsavisse sinu, kui me tahame, võtame sõbrad kaasa, me teeme mingi nädala ja vahetuse Varsavis, aga põhimõtteliselt Riia, Pärnu ja tegelikult veel palju selliseid väikseid kohti. Vilnus ka, Riia ja siis Varsavis, peaks nagu Vilnus ka. Vilnus ka veel tee peal. Vilnus on ka, jah. Ja, casual. Nii et sõbrad, Rail Baltica aastal 2030 ja meie võiksime olla natuke rohkem võibolla enda näod, kui varem. See on väga äge. Nii et lihtsalt te teaksite. Rongid on naisid. No. Mul see on meie. Mul on ma pärit, aga kui suurest ma sõitsin vanajamäele taga niimoodi 14 tundi olin rongis. Magasin. Ma rahustav tegevus ma jaoks. Siis lähed rongi magama kui... Yeah. Aga nagu, kui mõtle, kui Rail Baltic nii kiiresti Varsavist sõidab, 6 tundi või mis seal on või. Mm. Saagi magada. Va kiire võinak. No, sinu power nap on 6 tundi. Vaname hea võini. No, see on 2030 Rail Baltic. See tuleb tõesti kohane. Tuleb massiv. Vaad, me jätkame podcastiga. Aga Johan, sa oled siin nii palju sellest püramiid hingamisest rääkinud. Mm. Meile meeldib siin erinevaid asju proovida. Me oleme siin podcastis nii mõndagi teinud. Meil on siin mulaasid olnud. Mulaasidesse... Näppe pannud. Näppe sisse pannud. Ja ma ei tea, mis mulaas on, aga... See on naise alumine osana. Okay. Et meile meeldib igast asju katsetada, proovida. Kui ei ole palju palutud, siis äkki tee meile mingi sõike väike... Mulaaž. Tee meile oma mulaaž. Ta võib üksid maha ja avoga ja siis te hakkate sorkima. Aga ühesõnaga väike püramid hingamise teeme metod. Nii, ma räägin kohe ära. Toob hingamise ASMR. Me teeme lihtsalt koos, ütleme kaks raundi. Raundi vahel me teeme ka
natukene raputamist ja siis ka me teeme niimoodi, et me laseme hääle välja, eks ole. Uh-huh. Kui lihtsalt, ja see näeb niimoodi välja. Sa tõesti lubad endale seda, et sa, kuna sa viimati röökisid niimoodi? Naise peale. ei ole. Ma arvan, et täna siin Andrei peale midagi. Ma arvan, aga see ei olnud ka röökimine. Jah. Aga no, kui me teeme seda teadlikult, on, ja, me lubame endale, see ei ole see, et sa süüdistad kedagi, see ei ole kellegi teise viga. Sina otsustad nüüd, et sa lased ennalt korraks kõik energia lahti, lased selle välja tulla. Ja lihtsalt see tunne, me oleme nii nagu tegelikult see on nii normaalne ja naturaalne, lihtsalt meie maailmas see on nagu tehtud ebanormaalseks. Ja see on safe space, eks ole, kellegi ei tee haiget siin. Nii et see on üks osa sellest. Võibolla ainult siis kuulajate. kuulajate, jah. See on, me panete mingi bliip peale, kui pärast kuulevad seda. Aga nii. See käib niimoodi. Nii, ma näitan. Ma hingame sisse. Lõug läheb üles. Eks ole, rindkere avaneb siia peale, kui me hingame välja. Läheb teismoodi. Istu oma tooli nagu otsa peal, jah? Ja. Niimoodi, proovime peal. Suugada sisse ja siis kui me hingame välja, teeme häält niimoodi. Tavai, lähme. Teeme edasi. Väga hea. Kolm. Kaks. Üks, nüüd tõmab kõhud. Kopsad õhku täis. Lõug läheb üles, oja käis, lõug üleval ja nüüd tist oja. Ja lase õhk välja. Nii, see oli üks väike osa. Tundsid ka, et pilt läks on eest ära. Läks ära. No nii. Hakkas ära minema eest. Mõtlesin, ma olen ainuke, me hakkan ütlema. See on üks tunne, eks ole, mis on väga tähtis, sest sellel hetkel, kui pilt läheb eest ära, sul läheb meelest ära, et sa oled sina. Sul tuleb meelde, et sa oled midagi palju rohkemat kui ainult sina. Ja see on niimoodi, et kui see on tegelikult, mis läheb ära, on identiteet, eks ole. Mina olen Johan Nurb, eks ole, ma olen sealt pärit, ma olen praegu Eestis, ma olen nii pikk, ma olen nii palju raha, ma teen seda ja kolmandat. Sa lihtsalt läheb pilte eest ära, mis tähendab seda, et sa lihtsalt samastud nagu mitte millegiga või kõigega. Ja see on väga tähtis. Isegi see paar, me tegime mingid 10-11 hingamist sisse, eks ole. Kopsud täis, hoiad niimoodi. Just see on tähtis, et lõug on üleval. Ja korraks tekib vabadus. See on nii tähtis. Järgmine asja, teeme seda karjumist. Nii hingame veel natuke. Tavai. Nii hinga okei edasi, ma räägin natuke. Mis on mingi asi, mingi pinge, mingi viha, mingi valu, mida võinud enda sees, eks ole. Mida võiks täna vabastada, mida võiks täna väljendada. Kui mitte nüüd, siis kuna, kui mitte teie, siis kes, kui mitte siin, siis kus. Julgust juurde. Kolm. Kaks. Üks kopsud täis, oleme jälle kinni korra. Käed üles. Lase selle kõigel tulla ja nüüd laseme kõigel välja. Robinin on praegu teile kaif. Väga hea. Nii, üks kord veel, tõmmame kõik kopsud täis, käed üles. Tunneta nüüd enda sees seda vabadust. Tunneta seda ruumi enda sees, seda valgust. Hoiame silmad kinni, laseme käed alla õhu välja. Ja oleme lihtsalt siin mingi 30 sekundit silmad kinni. Tunneta lihtsalt ennast praegu. Tunneta, kus sa oled, kes sa oled, mis toimub. Võibolla mingid asjad on teistmoodi. See on rohkem ruumi. See on rohkem rõõmu, rohkem vabadust. Kui lihtne see kõik on, kui normaalne see kõik on. Kohe varsti mitte veel, aga kohe varsti, kui me teeme silmad lahti, siis toos endaga kaasa siia ruumi praegu.
see sisemine vabaduse tunne, see rõõmu tunne, see avardus, too see endaga kaasa. Teeme silmad lahti, too kaasa, jee, mõnus. Jahedam. Ma olen nüüd Leonardo DiCaprio. Mul hakkas jahedam natuke. Ta teeb asjad teist moodi, vaata, muudab eks ole seisundit. See on nagu trenn tegelikult. Jah, aga me võtame palju hapniku sisse, on ju. Me laseme toksiinidele asjadele minna eriti ja tunnetel, sest kui tunded on pinged on sees, on ju. Ja tänapäeva maailmas sa ei tohi tavaliselt karjuda ja lasta seda välja, kui sa teed, sest tavaliselt teed kellegile haiget. Mm. Aga sellises seisundis, kui sa oled üksinda või oma sõbraga või kuskil, eks ole, ja sa lubad endale, et sa lased selle välja enda seest, see teeb nii palju rohkem ruumi juurde, et loov energia saab tulla meie sisse. Ja see ei olnud raske, on ju. Ei olnud raske. Paar minti ja seisund muutub. Nii et see on äge. Kui mul enne oli palav, siis mul nüüd oli ikkagi nagu... Ma tunnen, et mul on nagu... Kerge tunnen. Siit kohast nagu palju rohkem nagu lahti. Või saad olema, yeah. Ma ei oska sõletada, aga nagu siuke, et... No vits nagu chillim on siin, nagu siin kandis olla, no. Et just kui sa nagu natuke hingesid niimoodi. Jugamalt, on ju. Aga võitub, et ongi, et inimesed nagu ei, noh... Tegelikult on ju lihtne asi, kuidas oma keha natukene nii-öelda... Noh, vabamaks lasta ja natuke ennast nagu paremini tunda, aga ikka ei, nagu ei tehta seda. Joostakse nagu, ma ei tea, mingid kohustusi tegema või ma ei tea, vaatad natuke TikTok ja mis iganes, et näljaksed ei tehta väga seda. Jaa. Aga ma arvan, et sellise väikse praktikaga, mis meil siin oli, ma arvan, me võime vaikselt otsad kokku tõmmata, aga enne kui me lõpetame, siis mul oli, ma rääkisin sinu nõbuga jälle. Ehk siis Tom Olafiga, ehk siis AKA Reketiga. Ja ma küsisin talt, et kuule sõbrake, et mul tuleb sinu nõbu, tuleb küll homme. Et mida on sul mingit huvitavat lugu rääkida või mingit asja, mida sa ise nii-öelda tead? Ja siis ta ütles mulle kaks sõna. Laul kui hümni. Hümni? Mis see on? Hümni. Mis Eesti hümni, ehk siis anthem. Ma ei tea, millest ta räägib. Mis on Eesti hümn? National anthem. Ei, ma ei tea. Ma tean, mida ma mäletan, mis on pre-Estonia. Ja ma tean seda soome keeles mõni pärast. Oi suuri ja mahtava Neuvostoliit. No lapsest teanud see. Lapsena, eks ole, Eesti hümne ei ole illegal. Ja siis ma läksin ära Eestist, on ju, et see ei olnud nagu minu... See ei puudunud selle kuidagi kokku. Ja ma võin lipu värvid loomikult ära seletada, aga hümni ma tõesti ei tea. See oli Reketi request. Minu teada on, Eesti hümn on ikka köie vedu, eks ole. Ma juba mõned sõnad tea nagu Reketi laulust. Meil on tegelikult alati lõpetuses külaline annab sellise... meie vaatajatele sellise nõuande, mida nad võiksid nii-öelda siis meeles pidada, et nad oleksid kas elus paremad või mis nii-öelda aitaks neil elus kuidagi nagu toime tulla paremini. Et mis on see sinu see nõuande meie vaatajatele? Nimeks on loomulikult pyramidbreath.com on nõuande, sõbrad. Ausalt ka on see, minu jaoks kõige tähtsam asja on see, et meie inimestena, meil ise endal on meie oma praktika, kuidas me saame selle jumaliku energiaga enda sees kontakti. Et me ei otsi seda enda väliselt, eks ole. Kui me selle ära õpime, kõik on võimalik. Sest siis sa mäletad, kui suur, kui võimas, kui tähtis, kui ilus, kui erakordne sina oled. Ja kui sul see meeles on, siis mõtle, kuidas sa käitud ümber ise endaga, kuidas sa käitud ümber oma perekonnaga, kuidas sa käitud ümber maailmaga, eks ole. See muudab kõige, see muudab täielikult meie perspektiivi. Ja me ootame seda, et keegi teine päästab meid või keegi teine teeb seda meie jaoks, keegi leiab meid mingi hetk, eks ole. Sees poolt välja käib kõik. Et leia see tee, kas on püramiid hingamine või see on mingi teine asi, hakka tegema, kui sul tuleb see meelde ja sa hakkad sellest kohast elama, kõik muutub. Paremaks. Väga ilusid sõnad. Nii.
kui sa juba siin meie vaatajatele soovitusi ja asju andsid, siis meie läheme nüüd kohe varsti USA-sse. Võibolla meile ka paar soovitust, mida me siis USA-s peaks kogema, nägema, olema. Kas te LA-sse lähete ka? Ja. Ma kindlasti soovitan neil minna Topangasse. Lähme sinna seeni tegema. Saada mulle see location, kus see mäe on, mäe otsa on, mäe tipp. Kui me sinna lähme ja me jõuame seal käia, siis ma saan sulle sellest samast mäe otsast pildi. see täpselt see koht, kus mina tegin seda, see on nagu private property, et sinna kahjuks ei saa, aga sinna väga lähedale saab. Ja seal on hästi, hästi erakohtsed vaatud, ma selle saadan. Ja selle koha nimeks on tegelikult, Topangas on seal nagu Tuna Canyon. Ja selle peal on selline koht, kus on see labyrinth. Kui te vaatate, et Labyrinth, Tuna Canyon, eks ole, Topanga, te saate sinna, see on mega, mega koht, et kindlasti on võimalik, tuleks filmida seal, see on hästi äärakordne. Kas te Grand Canyonisse lähete? Jah. Väga soovitan. No Vegas, come on, olete Vegas, saate seda teist nagu Ameerika seda asja ka. Ja mul on hea meel, et te sõidate see palju ringi, sest need maastikud, mis Ameerikas on, kui sa näed, nagu, et tee lähebki nii kaugele otse, et sa nagu, ei näe kaugemale, see on nii äge. Ja ma väga soovitan teil leida hetked seal, teha natuke seda hingamist, mis me täna siin tegime. Ja lihtsalt vaata, kui te suhtlete nagu, kohalikude vaimudega, eks ole. Sest seal on väga palju nagu, indiaanlase energiat ja väga palju vana tarkust, mis kui me avame ennast sellele ja loodusenergia on seal väga tugev. Siis mul oleks väga huvitav, mis imed teiega hakkavad juhtuma. Võime sulle siis FaceTimeida reise ajal ka. Ja. Võib küsida asjadult. Me just sõime kogu paki seeni ära. Kas ma ei tea, palju see oli. Oleks võinud ainult veerand süüa. Ja. Kuule, aga väga vahva, väga, väga tore, et sa meile siia külla tulid täna. Ja aitäh jagamast neid lugusid sealt kaugelt maalt ja üldse personaalsest elust ja kõige sellest, mis sa praegu teed. Väga inspireeriv, ma tahan öelda, et sinu energia on tõesti selline, et, et ma tahan ka nüüd kohe midagi teha ja mul sükka kohe... Jube mõnus on istuda siin küll. Aga sükka positiivne energia see laeb kohe, see on väga tore sinu puhul ja tõesti aitäh sulle, et sa tulid. Leiad siin Instagramist, see on... Urbi Johan on ja Instas, see on kõige parem koht ja pyramidpeat.com, aga Insta on nagu kõige aktiivsem selles mõttes, et sinna ma iga päev panen midagi ja värki ja täht teile ka, head reisi teile, see oli tõesti erakordne jutuajamine ja ma väga ootan, et vaatan, mis te seal Ameerikas korda saate, et see on olema äge vaadata seda kõike. Aitäh sulle. Sõnaga, aitäh teile ka, et te kuulasite meid, vaatasite, jälgige meid Patreonis ka, saate meid toetada. Nagu ikka Spotify's, Apple Podcastis kuulake, ja YouTube'is vaadake. Ja nüüd vaadake Instagrami ka, sest me lähme Ameerikasse, me võtame teid sinna kaasa, teie saate otsustada, mida me tegema hakkame. Ja lihtne. See oli ikka. Parem minek. Tublid. Ciao, baka. Ciao. Jõu.